supposed to. Goodbye to the past. Letting go of the darkness that kept tearing us down. ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ انا بطمن عليكم بس. رب يا ساتر. انجبه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سادتي اهلا بكم في لايف ستريم جديد على قناه جمجمه اف ام. ما ظبطناش برضه كويس المره دي. ايوه نور لي كده الخلفيه. بص السحر. هوبا ده السي جي اي بتاع فيلم تاج بتاع تامر حسني والله العظيم. بص هو ده السي جي اي. اخفي لك الخلفيه اللي ورايا. شفت سوبر باور. فكر بعمل فيلم وانزله في السينما. بص انزل لك الخلفيه اللي ورايا. سحر شوف كده والله. ايه ده اخرج فيلم بقى. نخرج في افلام جديده. يا لهوي على الضحك. قلت اخيرا فيلم سوبر هيرو لقيت كوميديا والله. كوميديا اقسم بالله. سي جي اي ب 2 جنيه. طيب في ايه الاخبار؟ عاملين ايه نسيت صح. عاملين ايه؟ السلام عليكم. مش نخش على الناس يسلم كده. السلام عليكم عاملين ايه؟ عايزين نشغل الشات ده. مش عارف ايه حكايته. انت هتجننا عم الشات انت. انا خفت اتفرج عليه صح وتحس ان هو مخيف يعني. انا شفت منه مشاهد ما شفتوش كله بصراحه. بس الناس كانت عماله تشير مشاهد للسي جي اي ما زال. احلى مسا عليك. عليكم السلام. اتفضل. منورين. منور يا باشا. منور عرب. اتفضل يا استاذ. اتفضل. والله تشرب شاي. والله تشرب شاي. يا باشا ما تمشيش انا ما تشرب شاي. عيب يا جدع. يا جدع تبقى في الاستريم بتاعنا ما تشربش شاي. عزومه مراكبيه قوي. عزومه مراكبيه على الاخر. طب ايه بقى المفروض الشات شغال حاجه تشيل. المشكله ان انا لما على لا خلاص حاك عليا. قال لك يا عم اشتغلت اهو يا سيدي. عايزنا اشتغل اديني اشتغلت اهو. انت اشتغلت جامد شويه. انت اشتغلت بذمه يعني. المفروض ان انت شات مصري ما تشتغلش بذمه. ما تشتغلش بذمه احنا. طيب بسم الله. النهارده باذن الله هنكمل فاينل فانتسي 16 الجزء السابع. المفروض ان احنا اخر مره خلصنا من محمود ده ولا بهمود ده ولا مش عارف اسمه ايه. الاخ بهمود طلع عينينا وفايتايه بصراحه ملحميه وفايتايه ايبك جدا. ايه تاني. المفروض بقى ان احنا حلقه النهارده اودن عايز يعمل معانا الجلاشه. قلت ما قال له بقول لك ايه خلص لي على الواد ده عايزينه. الواد ميسوس ده مش عارف ايه. ميسوس اسم سيس قوي. ماله كلايف؟ هو كلايف اسم سيس برضه بس يعني ميسوس اسم اسيس بكتير. فالمفروض ان الاحداث النهارده سخنه. طبعا هنقعد 3-4 ساعات فيلرز انا فاهم. بس المفروض ان الاحداث سخنه يعني هي اللعبه لو تبطل تعمل فيلرز الاحداث النهارده المفروض سخنه. كانت معركه للتاريخ. والله حبيبي يا محمد تيسير. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. قال لك نعم امرني. انت طلبت الشات. كنت عايز الشات في حاجه. طيب رجعنا للهدوء بقى. يا السلام والريلاكسيشن والبلاي ستيشن. تحدث الى فيفيان. تحدث الى احنا مش اتكلمنا مع هربوكريتس ده. طيب تجهز عزيزي المشاهد. تجهز. طبعا انت تفتكر ان انا اقول لك تجهز كوبايه الشاي تجهز كوبايه قهوه. لا تجهز مخدتك وبطانيتك. عشان ايه؟ الموضوع لسه في شويه نوم حلوين. فانت تجيب مخده وبطانيه كده وتريح جنب ده. Let me guess. You're here about the skies. نجلس السماوات. كنت عايز منك شويه سماوات والنبي. هات لنا سماتين كده في كيس اسود والنبي. As that, I believe, is a question the fallen might be better. And on the 6th day, but I dare say you remember. You think they're connected? Well, he has certainly exhibited powers that we mortals would assert. There is nothing divine about him. حبيبي يا سامي شكرا جدا على جفت الممبرشيب. راحت رشقت فيرو هيد شوت على هيرو على طول. مبروك يا هيرو. شكرا يا سامي على الممبرشيب. God of whom that could be said now would he? Yet for all the fairy tales that telleth us, had I the journal of Moss the Chronicler, I may have been able to tell you more, but alas, I fear all remaining copies of you will forgive me. Certainly not. لا ولا يهمك. انا عمري ما استفدت منك بحاجه اصلا. There's nothing to forgive. Even without this journal, you provided us ample wisdom. حكمه موفره. كذاب ده. انا كنت بنام وهو بيتكلم. يا كذاب يا كلايف. يا كذاب. عيب كده اما تبقى شحط وكذاب كده. يا كلايف. نروح لفيفيان.
مدرسة التاريخ. فين من هنا؟ ماشي اوكي. انا نفسي تجري بجد والله، يعني انا احلامي بسيطة، طموحاتي بسيطة في اللعبة دي، نفسي تجري، يعني ما اعتقدش طلب صعب تعمله لي يعني. نقضيها تنطيط بقى زي الاطفال عشان البي مش عايز يجري. ها مش عارف بتسرع ولا انا بيتهيألي. افيان افردي الخريطة بسرعة، يلا بسرعة. How is it that every one of your little excursions presages some inexplicable catastrophe? كارثة. Not that you are to مفيش، ما blame حصلش for the الكلام ده. Dominion's احنا طلعنا fate. بره الكوكب بس نتخانق عادي No يعني. one could have predicted the actions امال لو of the كنا اتخانقنا جوه Crown الكوكب بقى Prince. كان حصل ايه؟ I'm sorry I couldn't save your home. My countrymen are stronger هو than اللي you دمرناه ده وطنها؟ think. A few toppled clock towers. اقوى will ايه defend ده their اتبادوا، spirits. ما تبقاش حد من They'll be وطنك يا back on their مدام. feet in no time. اقدام ايه؟ ما بقاش في اقدام يقفوا عليها اصلا، احنا مسحناهم، انا وبهاموت مسحناهم من على الخريطة. Fewer than a pair of bog crabs. Tempting though it may be, sulking will not help us find a solution to this mess. ربوس. I don't know. But I am certain we're more likely to find it if we first examine. ايوه طلع الخريطة، طلع الخريطة، اجازوا ولا اجازوا لدرس التاريخ. Beneath these darkened skies, fear and confusion reign over Valisthea. فالستيا دي Oh, the تقريبا land المكان around كله. the fallen mother crystals had already begun to wilt for want of ether. But not like this. احنا كده بقى باللورة باين صح؟ Crystals اه that filled 4 بلورات wells اهو. and fueled furnaces. Now nothing but pretty shards of rock. And those that hang from the people's necks cast nary a glimmer of light to keep the dark at bay. ده اللي معاه كريستالة دلوقتي زي اللي It is only a matter معاه. of time before the common folk ده. convince themselves that the end of days is upon us. Yet I fear احنا كده علينا سوق end كريستال. is more than we can hope for. While most of the world thirsts for ether, the remainder drowns in it, spawning Akashic? Akashic in droves. لو قلت جمع كشك بالعربي ولا حاجة، ايه كاشك؟ اتاري طلع في ناس اسمهم Magic كاشك. is like to fail as function. Even the strongest nation would falter. Rosaria and the Iron Kingdom teeter on the brink of collapse, while the tragedy in Twinside has all but paralyzed the ده Holy Empire. الامبراطورية احنا فشخناها. Dalmekia fares little better. كده الولود هم اللي ما حصلهمش حاجة صح؟ Rumor has it the ministers fled the capital after the fall of Drake's Fang, leaving their beloved republic to crumble. الولود بقى هم اللي خربانين. Walud, meanwhile, moves in earnest. اه The Einherjar has been sighted off Storm. The world, in short, is in chaos. It would seem our وأنا السبب. civilization was nothing but a castle of sand, to be washed away at the whim of العالم بينهار وده قاعدة بتقول شعر. ماشي يا فيفي، عايش ما شاء الله، شاعرة شاعرة يا ماما ما شاء الله. A car. Not my best flourish, but it seemed fitting. The reports I've received are considerably more blunt. Without the protection of their nations, it will fall to the people to defend themselves. Which is only ever going to end one way. Defending a farmhouse against a band of chocobo thieves is one thing, but pitchforks and palisades will do little to stall an. Should the king of Walud deign to invade, there would be none to stop him. ملك الولود ده اللي هو الراجل بتاع اودن، الدوميننت بتاع اودن. ده خناقة بهاموت دي كانت عاملة كده. امال خناقة اودن ده تبقى عاملة ازاي؟ Clive, we have a problem. Only one. انا قريتها للنيار والله، انا افتكرتها بتحاول تنطق للنيار، انا مش لوحدي يعني. والله قلت هي بتحاول تنطق للنيار بس فاهم اللي هي العربي بتاعها مكسر شويه، ان هي يار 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 ان يار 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 يار. طلعت لا في حاجه بتقول ان يار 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 فعلا. First, it would. Actually, there are three. We had as many owls arrive while you were at the shelves. Martha's got Kakashi out her gates, and talk of monsters roaming the hills outside of Northreach has put the wind up Isabel and her lot. And don't forget Dalamil. Lubor says the village was raided by bandits. When it rains. المصائب لا تأتي فرادى يا سلام. The curse breakers are spread thin, taking stock of the damage in the Dominion. And even if I could get word to all of them, I doubt they'd get here in time to make any real difference. Which means there's only two people who اعمل عبيط اعمل عبيط اعمل عبيط اعمل عبيط يا جل. بص الناحية التانية، بص ده Let them know we're يقصد on our علينا. way.
يلا بينا يلا بينا يا جل. بس جل انت ماشيه ورايا ليه؟ المفروض تبقى على شعري عشان جل وكده. طبعا شعري للشخصيه يعني عشان بس الظرافه واللطافه. ايوه هتطلع ايوه شعري كلايف يعني ماشي عشان بس ايه خفه الدم هتشتغل. انا عارف. ايه ده انا مش مشغل الجرين سكرين؟ راحت فين؟ ايه دي النيله الجرين سكرين راحت فين يا عم؟ يا رب يا ساتر يا رب يا ساتر. ايوه اهي. اعمل دي كده بس 100 100. يا هدوءك يا هدوءك وروقانك. الشات ايه؟ فين الشات؟ بس رجع خلاص. طيب سوري بعتذر على هذا العطل الفني السريع. اهم شيء الانترميشن. ازاي؟ ساعد استراحة مارثا في معضلاتها. عشان كده بقول لك المصائب لا تأتي فرادى. هنقعد بقى كل واحد نروح نساعده في مشاكله ومعضلاته. نبدأ بمين يا ابو الجماجم؟ ساعد نورث ريتش. ساعد ديلي ميل في معضلاتها. لا الديلي ميل بيجيب اخبار مش حلوه. مش هنروح نساعد الديلي ميل بيحوروا في الاخبار احنا. تعال نبدأ بمين دول؟ نورث ريتش. تعال نبدأ بالنورث ريتش. نشوف محتاجين مننا ايه. First we find Isabel. ايزابيل. انا غلطان بس يا عم. بس اعمل ولايه الشمال دي بعدين في الاخر. خليها في الاخر بس. افتكرت ايزابيل. كنا نقعد نكبر الصوره واخفي الشاشه نوجع دماغنا. يلا يا عم نبدا بمارثا المحترمه دي. ايه ده؟ ضاي ايه ده عايز يخش حمام. ده صوت حد واكل كنتاكي ومتقل. ده عايز يخش حمام ده. مارثا ايه اللي حصل يا مارثا؟ It's good to see you. And you, Clive. Jill? Otto said you'd been attacked by Akashic. Those skies are what happened. Not long after they fell dark, we had our first visit. There were hundreds of them. Tried to storm the hill. Only a handful made it up here. The rest are still down there now. While we have a few willing fighters holding them back, they're sorely outnumbered. What do you think, Clive? هكون بفكر في ايه يعني؟ اكيد مش هروح اقعد مع معاهدة عرب. اكيد اروح احارب يعني. ده انتوا اذكياء انتوا. يلا يا عم مش طالبه ذكاء يا عم. يلا. طب بتفكر في ايه يا كلايف؟ بفكر اروح وانام والله. بفكر اروح واعمل كوبايه كاكاو وانام واكبر دماغي. يلا بينا. وكلايف بيضحك ليه؟ قالت حاجه تضحك؟ ايه ده انت بتهزري يا جل؟ والله انت دم خفيف. ما حسيتش يعني في كوميديا يعني. كآبه من ساعه ما عرفتك. تعال نجيب الشكوبو. لسه ماشي. يا ولد على التحصينات يا سلام. ده على اساس ان هم هيهاجموا عليكم بدبابه يعني. قتلوكوا من غير اي عتاد اساسا يعني الكلام ده بيكونوا هيهاجموا عليكم باسمه ده بدبابات ولا حاجه. ايه ده انت جيت منين؟ المفروض تيجي من ورا. احنا راجعين صح؟ لا تعالى انت ما صدقتي. تعالي. ايه المشوار اللي خلص في ساعتها ده؟ Clive, wounded. لا دول مش جرحى خالص. We deal with the Akashic first. هم دول الاكاشيك؟ انا افتكرتهم بني ادمين يا عم. شويه حيوانات يعني. يا لهوي حديقه حيوان الجيزه خلصت على المدينه يا عم. اتفضل المدن المهزأه اللي انا بتعامل معاها. حديقه حيوان دخلت عليهم خلصت على المدينه كلها. وحراس وسيوف وحمايه وتحصينات ورماح في الاخر شويه حيوانات دخلت عليهم. ويا ريتها حيوانات نباتات كمان. هات النبته دي. وعناك شايفين. خد فرخه المشتعل.
لسه ما ماتش عنكبوت رخم بقى. جاتش فيا. تعالى بقى تعالى يا ابو حريقه انت. يا ده انزل تحت يا كتير كده ليه؟ طب احنا نجيب جروده وننزلهم. طب بس هات تعالى خد شويه مخالب. جرب مخالب الناس بتوجع ازاي. عمال تضرب الناس بمخالبك. جرب مخالب الناس بقى. يلا مع السلامه. انت مروح؟ رايح فين ده؟ خد تعالى. هاجم هذا دعس. حبيبي يا سامي شكرا على الانتساب. لسه جاي. انت سبت اللايف شغال ولا ايه؟ لا والله ايه ده؟ سبت اللايف شغال وقمت وجالك انتساب. يا سلام يا سلام رجوله. الراجل مش عايز يخسرني المشاهده. These men don't have the look of hired swords. مش دول If تبع you've come القريه؟ to rob this place, You are mistaken, my Lord Rosfield. We're here by Madame Martha's leave. how do you know my name? Forgive me, my lord. There wasn't time for introductions. حراس We're with الشعلة the Guardians of تبع the الواد Flame. اوين ده ولا مش عارف اسمه. Wade's men. ويد ايوه. But how did you come to be here? Where is your commander? So Wade left earlier with a scouting party to find out where the Akashic... Did he? Take your wounded نروح back to the نساعده inn. طبعا. Martha will see you're looked after. الكاميرا مان انسحاب تكتيكي دايما. الكاميرا مان انسحاب تكتيكي من المحادثه. احنا ايه اللي رجعنا هنا؟ نروح نساعد ويد بقى بسرعه. And to think you took them for thieves. A fine reward for holding off the horde, that is. When did Wade and his men arrive? Not long after Rosalith fell, the Guardians asked me to shelter some of them that had lost their homes. They were making ready to leave just as the skies turned, and we agreed it was best we... Martha! Trouble! The scouting party's almost at the... تاني؟ But they got a pack of Akashic snapping at their heels! And they got wounded with them! They're not gonna make it! Damn it all. We'll worry about them, Martha. You look after everyone here. If any can still fight, send them to the lift. I will. You two be ولو safe. حد بيعرفش يحارب send them to the right. قلشه بالانجليزي. قلشه جامده جدا. طيب نروح المصعد. يقول لك في ناس جايين على المصعد ووراهم انميز يعني. اكاشيك. وريني كده شراء 4. Much obliged. That all, is it? الف سلام عليك. والله انت بتمثل عشان ما تحاربش بس. الف سلام عليك يا اسطى. Mad dogs. The law of them. انت بتغيظه. يعني راجل مصاب وديه مستشفى ولا حاجه. انت موقفه تعذبه. يلا يا شباب. اللعبه الجرافيك بتاعها عالمي ده حقيقي. ولما بتشغلها اصلا على مود الجرافيكس ما بتحسش باداء وحش يعني فاهم. والله كلهم تحسهم مخلصين ماتش كوره يعني. دي مش مصابين. مش مصابين حرب. I need you to get those who can still walk up the lift to Martha's. But what about... I didn't ask, Oscar. Sir. So Wade. Lord Rosfield. If you aren't a sight for sore eyes. Martha seemed to think you might need some help. And by the looks of it... We thought we could sneak by them. But we didn't know there would be so many. How could we have? بنحاول نتجسس. هي ايه الكائنات دي يعني ايه؟ مين اللي بيهاجمهم؟ Do you think we can hold them off? We can certainly try. Are you with us, Sir Wade? Always. Then let's do our duty. يلا بينا. يعني انتوا ايه ضحيه كل دي سلحفه؟ وايه الرشاقه دي؟ استنى يا عم اخلص على اللي جنبها الاول. اخلص على شويه العقارب دي ولا السلطعون ده. استنى مستر سلطع. ماتوا كلهم والله؟ كويس. انت يا عم الكوره. انت يا عم رشيد.
يا ساتر، خد جل بالحضن. بيحبك يا جل. مش خدني انا كمان بالحضن. انا يبدو ان هو كائن اليف ولطيف. يا ولد مش بقول لك بياخدنا بالحضن. استنى خد جنب فرق يا عم. ايه ده؟ ما طبعا ما انت عندك البتاعه بتاعتك بتحميك يا عم. انا ماشي، الاعصار مش نافع معاه في حاجه يا باشا. ده واحد هزم الارنب، مستني منه ايه؟ خلصت. استنى جاي. خد يبقى ورينا تصدي دي ازاي. يا ساتر، الهيلث بتاعه ما بيتحركش يا عم. مش مصدق ان انا بتعصب على سلحفاه والله. بس اخيرا انت رنحت. وايه اللي حصل؟ حد قاطعني وانا بعمل الحركه. المشكله ان مفيش غير السلحفاه اساسا. تعال وراه. يا ساتر، انت ايه مدرعه ولا ايه؟ في ايه؟ جيت اضربه لقيت السيف بيتكسر يا عم. بص والله ايه ده؟ السيف بيرد. عيب تتف على الناس كده. عيب مدرعه والله. كل ما اضرب فيها ما بستنى بس استنى ما شاء الله. استنى وريني كده. الله يلا. ايوه يا عم. ايوه بقى العضلات بقى. ايوه العضلات الخلفيه خربانه. خد دي. استنى طب قربني منك. طيب خد في وشك. هات جروده. بالمثال. مفيش غير دماغه اللي مطلعها دي. اعداء جدد. لما نخلص على ده الاول يا معلم. انت مستعجل ليه؟ نخلص على ده وقت اللي تجيبه يا سيدي. خد اعصار وانت نايم كده. خد شويه مخالب وانت نايم. ابوك هو بيصحيك يوم الجمعه يعني. الواد نايم وانا عمال اديله في اعاصير وكهرباء ومخالب ونار السلام عليكم. ايه يا عم انت؟ وبعدين بقى في البتاع الحديديه دي هات دماغك. ايه ده مترنح. بس نقلبه على ظهره. تصدق والله فكره ما جاتش في بالي الواد كلاي. هوبا. انت فاكرني زيهم؟ فاكرني زيهم؟ انا اختلف عن الموزعين اللي انت بتحاربهم. يلا مع السلامه. بدي صدفه. مش عارفين نعمل له اي دمج. نايس حبيبي. بكره اخر يوم يا فرج الله. كفاره. ربنا يعدها لكم على خير. سلاحف سوبر ماريو. كنا طلعنا عليه من فوق، نطينا عليه كان يخش جوه. Is anyone hurt? I don't think so. حنين. And yet again you've pulled me from the flames. It's just a pit. You've never been one to shy away from danger, Sir Wade. Like any shield worthy of the name. I see you're all in one piece. Martha! ايه اللي نزلك على المصعد؟ أول مرة تعمليها. Look out, saw smoke coming from down East Pool way. Too thick to be a hearth. A second horde. Feel like finishing the job. Always. Jill and I will make for East Pool. You'll need to move the injured. Don't you worry about. The moment my men are safe, I'll follow. تحجج بقى برجالتك يا عم. تحجج. سلحفة عندها 777 سنة. سلحفة قد الأسانسير اللي احنا نزلنا فيه. يا دوبك هي كانت قد الأسانسير. اتجه إلى مسار إيه؟ فين مسار يعني ده؟ طب نعمل فاست ترافل أسهل. الاس اس دي بتاع البلاي ستيشن سريع بصراحة.
فاست ترافل اسهل من انك تروح ماشي. ازعم منور منور. هو انا بنطق الاسم صح ولا انا مبوظ الاسم؟ حاسس ان انا مبوظ لك اسمك. كاتبه بقى يا جماجم والله يا جو انا فقدت الامل. اللعبه دي بالذات يعني فقدت الامل انها تجيب تفاعل. اول حلقتين والله جايبين تفاعل، لكن غير كده احنا بنختمها فور فن. اللعبه جامده بصراحه. يعني معايا في ايه تاني؟ انتوا بتتصحبوا انتوا في الخباثه، فاكرين محدش هيعرف يعمل لكم حاجه بس اعصار عليكم كلكم كده. ايه في ايه مش راضيه تعمل ايه؟ ايوه يلا يلا مع بعض، ضموا على بعض كده، ضموا على بعض. الله الله يا ساتر يا رب ايه ده كله؟ انا ماشي يا عم، تحس ان هم طوب حصى في الاعصار. اما تخلصوا رنوا عليا. خلاص خلصتوا؟ يا ساتر واقعين زي العصافير. سامع صوته؟ صوته مسخره. ايه ده؟ لا شكوبو ايه اللي حصل لك يا شكوبو؟ عم شكوكو انا عايز اجيب الشكوبو بتاعي بقى، معلش عايز اعرف مين اللي الشكوبو مين اللي اجمل. والله نخطف لنا شكوبو من دول بيحارب وهو جامد احسن من الشكوبو بتاعي. سيس الشكوبو بتاعي شافني بحارب قال لك سلام عليكم انا ماليش دعوه. ده لما تخلص كلمني يا عم كلايف. رقمي معاك ها، لما تخلص رن عليا. شكوبو واطي، لكن بص ده اهو يا عيني عمال يضرب في ظهره وفي قفاه اهو، وانا بص يا ساتر يا رب. لا اله الا الله. انا اسف يا ابني انت ما بتحميهاش زي السلحفه، خليك زي السلحفه. بص استنى ماشي. قال لك لا خد وش اضرب فيه احسن. اهجم على المدارس، هاجم على المدارس. الشاشه اسودت، بحسب الشاشه عندي فصلت والله من كتر ما الموضوع مفاجئ حبتين. اهلا هنادي وصل. Apologies, my lord. Did I miss anything? لا ولا اي حاجه. شويه شكوبو كده. فاتك شويه فراخ مشويه. شويه القلب. عايزين نقتل الهنيدي ده. خد عم هنيدي ولا احسن نقرب منه عم يعمل لنا تويت يا عم ودينا في داهيه. هنيدي تويتاته قاتله. خد الاعصار ده يا هنيدي. انا متخيل الاعصار لما جه في عينه عيني يا بابا. مش عارف المشهد ده معلق معايا بتاع عيني يا بابا عيني. مش بقولك زعل بس انا بقى نقرب منه. انا مش شايف حاجه. رش ملح في عيني. خد شويه نار، شويه مخالب كده. انا جايب لك حته تشكيله يعني مظبطها عشان انت حبيبي. انت بتطلع لساني. خد جنب فرق بيختفي. هنيدي يا شقي. كفايه بقى يا هنيدي كفايه بقى. انزل ده نزل. شويه كهرباء ترنح اخيرا. اديله بالمروحه. بس ايزي. الى الان كلهم سهلين. انا بقول لك هو شويه فيلرز بقى لغايه ما تقابل اودن ده حلني. يعني لو انت وراك حاجه ممكن ايه تسيب اللايف ساعه كده وتيجي ان شاء الله يا دوبك يعني نكون قابلنا اودن يا دوبك. بس اتمنى ما تسيبش اللايف عشان المشاهدات قليله اساسا. Do you see any more? No. I think that was the last of them. But it won't be long before the next lot arrive.
Then we make for Martha's while we can. نذهب إلى استراحة مارثا. كاميرا تحسه جاي متأخر. The same as Sir Wade. Scores of Akashic. ده إلى من الأكاشيك. Wherever they came from, they're gone now. Hopefully we'll have enough time to lick our wound. How many of your men were injured? A damn sight less than if you hadn't turned up. It was a hard-fought victory. But as long as the skies remain dark, it's not a matter of if the Horde will be back, but when. شكلهم دول بسبب الآفة يعني الحيوانات دي حولت The وبقت inn كده. here affords a good view of the land and is easily defendable. I'd like to make this one of our outposts. What do you say, Martha? You'd have more men to guard the rest. Well, if you put it like that, of course they can stay. يلا وفقنا راسين في الحلال اهو. ويد هيستخدم البتاع بتاعت مارثا كحصن وكقاعدة يعني. معانا 75,000 يا ساتر. وشاح الحارس معروض في غرفة كلايف، يعني ما بيديش أي حاجة زيادة ولا إيه ده؟ My lord, there's someone I'd like you to meet. Oscar, over here. It is an honor to make your acquaintance, Lord Rossfield. قولش كده بقى، أنا راجل متواضع. Oscar of House Murdoch. Murdoch? I wasn't aware the Lord Commander had children. Oh, he didn't. But his brother, my father, did. مردك ده الراجل اللي هو مات ومراته ماتت. Well, go on then. It's not for me to ask him. If it اطلب بس ما pleases you, تخافش. my Lord Marquis, might you take me as your squire? لا I would كفاية learn the جل. duties of a shield from the finest. كفاية عليا جل. I'm sorry to disappoint you, Oscar, but I'm a shield no longer. قدرات مهام نسيتها. Ever the finest. And spending time in the company of an outlaw hardly seems a fitting education for one aspiring to take his own. My Aunt Hannah once told me that a man is not defined by his title, but what he does in its name. You have accomplished much since taking on the mantle of Cid, winning no little honor in so doing. And I would sooner serve under an honorable outlaw than an unworthy shield. Not that Sir Wade and the other guardians are تصدق صحيح كده ويد اتهزق. عبيط. It's all right. We know what you mean. There is only so much the boy can learn from me, my lord. But a squire. يا عم هيموت مني على البوابة. Would it be so bad? You were a squire once. And I'm certain Sir Rodney would approve. Know that I'll show you as much leniency as your uncle showed me. I would not have it any other way. طيب هو عمو الراجل اللي ابو شعر اشقر اللي مات في اول اللعبة ده، في اول ما اتحولت خلص. ماشي. ومشيت مش هيجي معايا؟ وبعد الفيلم الهندي ده كله مش هتيجي معايا؟ والله هتقعد يعني بعد الفيلم الهندي ده كله؟ وخدني معاك بس وشرف ليا ان انا ابقى مع مجرم شريف احسن ما ابقى مع ويد عملت لي فيلم هندي في الاخر سابني. قال لك لا ده انا بقول لك في المستقبل يعني ان شاء الله بعدين يعني قدام مش دلوقتي. لكن اجي معاك دلوقتي انت هتموت اساسا الله يرحمك. روح انت عايز تنتحر دي حاجه ترجع لك انت يا عم كلايف. تعال نروح اديلي ميل. عمل لي فيلم هندي وفي الاخر ما جاش معايا. لا مش قوي كده يا ساتر. لا ايه دي ماشي كده اظرف شويه. يا الولد السخيف اللي هنا سندباد ده. يا عم السندباد اؤمر. Sid, your new companion appears much more formidable than your uncle. مين اللي اضخم ده؟ ايه ده بيهزقك. يقول لك اضخم.
ده بيهزق عمي وبيهزقها هي في نفس الوقت. دبل تهزيق. Jill, Clive has told me much about you. All lies, I'm sure. Your Stolas said that Dalamil has a bandit problem. Indeed. Although you're a little late. They left with our food and guild days ago. Any idea where they went? The desert's a big place, but the fact is... What did you say to me? What did you say? Ah, as if by magic. Let's just say we've yet to reach a consensus about how to solve Dalimil's little problem. And at this rate, it won't be the actions of the bandits which prove to be our undoing. I've tried reasoning with the dissenting parties, but even the desert hare has limits. انا مش عارف انت فخور باللقب ده قوي كده ليه بجد. عم الارنب انت. What makes you think they'll listen to us? What makes you think they won't? She makes a fair point, Sid. And you won't have wasted much of your precious time if you fail. They're just a... تم قبول مهم عافيه. بس انه عاجبك ولا مش عاجبك هو تم قبول مهم. روح اعمل المهمه يلا. زور الرمح الاخير. اتجوزوا دول ليه؟ فرح ده؟ جت فرح؟ You wouldn't talk like that if it had been your men whose throats were slit. Blood for blood, it's the only way. We hire mercenaries and have them mount the bandits' heads on our walls as a lesson to the rest. And what happens when those mercenaries are slaughtered like your men? We're better off using that coin to buy food and supplies. If we hire mercenaries, the only thing we're buying is the bandits' ire. And you cannot fill empty bellies with that. Do you hear me? But what happens when they come back? Maybe it'll be your throat that's slit. That's enough. واحد عايز يجيب مرتزق وواحد عايز يجيب اكل. انا مع اللي عايز اجيب اكل. اي حاجه فيها اكل انا معاك. More of this and I'll throw you out myself. Come back when you're ready to talk like adults. يا طفل انت وهي. امشي. امشي. بص الكلام بيبص لهم ازاي. يخص عليهم يخص. Victor. What's he doing here? فيكتور؟ مين فيكتور؟ يا نهار اسود يا زهايمر يا نهار اسود. Sid and Lady Jill. What brings you here? مشاكلكم يا سيدي. I was about to ask you the same thing. Costness is in chaos, and the markets have all but ceased. The Briar's Kiss here in Dalamil is the only place I can reliably obtain supply. I was here to do just that when Master Lubor told me of his troubles. He thought I might be able to talk some sense into these fools. Who are those people? Those were the thorns in Lubor's side. And the reason this place might be headed the same way as Costness. It's these accursed skies. The darkness is enough to drive a man to madness, or an entire city for that matter. ده انا كل ده ولسه باقي باللورة امال لما ادمر باللورة الأخيرة. But in the meantime, perhaps we can find a solution to Dalamil's. I hope so. ماشي طب ما احنا نحل المشكله الاساسيه موضوع البلورات ده وبعد كده نقعد على رواقه نشوف مشكله مارثا ومشكله فيكتور واحل لكم مشاكلكم كلكم لكن نشوف موضوع البلورات ده الاول. طيب بس ده فعلا الدنيا بقت ضلمه فشخ انت فهمت السماء بقت مغيمه فشخ. والله يا عم سيد انا قلقان من خطتك دي بصراحه يعني هو صاحب فكره ان احنا ندمر البلورات هو سيد فانا قلقان بصراحه من المخطط بتاعه. So, you see my predicament? What I saw was a room full of people who were angry and afraid. And with good reason by the sound of it. But if left to smolder, that anger... My thoughts exactly. What both sides wish to protect their homes and livelihoods, if only they could agree on how. But as long as they are... And if there's one thing bandits like... What would Sid the Outlaw suggest? نروح نقتله. بس هتفكر نروح نقتله. He'd let them choose for themselves and be on hand to pick up the pieces when it... That sounds like a recipe for disaster. A recipe for disaster is precisely what it is. But perhaps while it's plain neither Conrad nor Natalie will count, it may still be possible to make them doubt their own. Before presenting them with a third option. شككهم في خياراتهم. And that would be?
to pool our resources and save the city ourselves. When all that fear and anger can be directed at the bandits. It appears we have a plan of action. Victor, pay Conrad a visit. See if you can't convince him of his folly. As you wish. Your faces are not... Don't worry, Victor and I will do most of the Play along. What he means to هو قول أجل. يا عم روح انا قتل انا قطاع الطرق دول، يعني هي ايه المعضله؟ يا ابني انا كنت بتخانق في الفضاء، انت مدرك؟ انت تعرف انا مين؟ انت مدرك قوتي يا ابني؟ ما اروح اخلص لك انا على قطاع الطرق دول واجي لك. ما ده مشكلتكم يعني في قطاع الطرق. Picture it, Conrad. Ah, here she is. The Lady of the Spear herself. Conrad, may I introduce you to Jane, Commander of the Red Wings, the oldest A pleasure, my lady. The pleasure is all mine. As I told you, I summoned the commander here from Canberra to inquire about a contract. Victor says you told him no, that there aren't any men left to hire. Is that true? True as the Christ nobles came and claimed every last one worth his... You know of the 7 high houses? There must be 2 score swords. Granted, we have a few boys left. If it's boys you're looking for. Well, Conrad, Boys. are you saying that Dalamil's finest cannot defend this town better than a gaggle of unblooded striplings? That a band of beardless youths could better avenge the deaths of your brave men than you? Absolutely not. ضحكت عليه. We'll show those bastards who they're dealing with. عبيط عبيط. لو طلع يجري مبسوط. That actually worked. Conrad's not what you call the brightest candle in the crypt. اخر حاجه اروح احط لنا There's a طماطم. reason والله why I had you do the talking and not Sid. بعد ما كنت بتخانق ما بين الكواكب عمال اقنع في البهوات. حاجه تشل الفيلرز اللي ما بين الخناقات دي بجد تشل. طب وبتاعه الاكل دي هنقنعها ازاي؟ هنقول لها الاكل وحش؟ هنقول لها في ناس انت تعرفي ان في ناس مش لاقيه اللقمه اللي انت بتتنططي عليها دي؟ I mean, it may still be possible to buy something, and we may... here he is now. لعبه في عهد قريش. هو المكان ده كده فيه طابع قريشي كده. Lord Underhill. At your service. عمالين يقدمونا غلط يا عم. بيشتغلوهم. I was just telling the good lady of our conversation, my lord, and how you were... متاجر العاصمة بايظة والأكل كله وحش، ما تشتريش، اسمعي مني. Lubor says that not only are the granaries almost empty, but that war and the blight mean this season's harvest won't be enough. والله احنا مش لاقيين ناكل هناك. Indeed, certainly that is the case. The تمثيله nobles in عبيط. the capital are buying up the city's stocks of barley and wine, driving the prices higher than most commoners can afford. It is only a matter of time before the peasants revolt. حاسسها مش مقتنعة. Worse than I thought. If what Lord Underhill says is true, I fear we have little hope. And while I applaud your endeavors to dissuade our more bellicose citizens from seeking vengeance, I sense Conrad is not wrong in his... Which means that now, more than ever, we will كلمة بالراحة ازاي؟ what little بس we بيتكلم عيلة still صغيرة. have. كلمة واحدة واحدة. Food, weapons, herbs, everything. If our humble town is to endure not only this hardship, but those that are certain to follow, we... All right. If it will help to والله protect أعلم my غلابة. home, I'll do it. But you needn't have gone through this charade. أنا بقول برضه يعني الموضوع ما يخلش على عيل صغير. Thank you, Clive. Your performance شيئا من was الاحتراف. nothing if not... ده ممثل فاشل. ما تضحكش عليه. You saw right through it. I didn't say it was good. Merely that it produced the... Now, my scouts should be returning shortly. احمد ربنا ان انت عندك ايكون Back at the عشان انت ما Briar's تنفعش في Kiss, التمثيل and we shall خالص. see what we face. ماشي يلا. بس مش فاهم. انا لورد اندر هيل. المخازن فاضية جدا. تمثيله فيك. I take it with you. Mummy, I'm scared.
نروح بقى نقتل نحارب اسمهم ايه؟ قطاع الطرق. يا عم فيكتور. Good news. Both Conrad and Natalie have somewhat great with time. They may even learn to... Time no longer appears to be the luxury it was before lunch. I take it your scouts found the bandits. Technically, it would be the bandits هم اللي who found جايين my ها؟ scouts. ايوه جايين لنا. It appears all of them. You're not كلهم serious. كويس اتجمعوا عشان They نقتلهم don't just want كويس. food, they want the whole damn town. I have a favor to ask. I'm told the bandits march in 2 groups, one from the south and one from the desert, in a move doubtless intended to... Very well. Jill and I will meet those from the desert. But what of the rest? The rest, my friend, the city shall fight. Together. المدينة Stakes I ستقاتل. concede are high. But if this does not unite لو بعد ما Dalamil, خلصت اللي في الصحراء لقيتك جاي تقول لي ساعدني هنا مش To هعبرك. those who had their hands around each other's throats but a moment ago. then it will be for us to see that their hands are kept occupied. And I do mean... I thought you might say that. We'll hold them off for as long as we can. And we will do the same. ماشي يبقى انا هطلع الصحراء. يعني انا عاجبني ان هو قال لك في ناس جايه من الجنوب وفي ناس جايه من الصحراء. فانا رايح الصحراء ادور عليهم. فين العتاد؟ تم توجيه بهمت. اوه 3800. ايه ده؟ ابدأ في اطلاق لهب ميجا. اضغط على التنفيذ. تفضل دايس دايرة وبعد كده تسيب يعني ولا؟ يا سلام. الا التيرا فين؟ فين التيرا؟ وريني كده. لهب جيجا. لا انا عايز التيرا. نصب عليا. بهمت نصب عليا في الباقة. التيرا فين؟ انا مش عايز الجيجا. يا نهار اسود. ماشي هات لهب الجيجا. العتاد نحطه مكان مين؟ بصراحة هم كلهم جامدين. الإعصار بتاع جارودة ده حلو والكهرباء حلوة. تعالى بدل الكهرباء. قلنا والله الكهرباء بتنفع بس يعني ماشي. تعالى يا عم بهمت. يلا بينا. يقول لك احنا هنخلص عليهم هنا يا راجل. الاقيه فجأة واحدة يقول لي تعالى ساعدنا. انا عارف انا الناس دي. ايه بقى؟ I'll take that one. He's all yours. منظر انا عمال ابعد بالجناح. استنى بشحن الباقة. اصبر بشحن الباقة. استنى الفيزا ما فيهاش رصيد. ثواني بشحن الباقة. لحظة واحدة انت مستعجل ليه؟ اصبر يا بابا يا حبيبي اصبر. 2 ايه يعني كده؟ هنضرب 2 لهب. وريني كده. يا راجل الملل ده كله عشان يعني هي حلوه بصراحه. هي قويه بس يا نهار اسود. لا جامده. لا والله جامده. استنى. لا جامده. ايه ده؟ دايرتين نزلوا يحاربوا معايا دول ولا ايه؟ يا عيني. الواد مش عارف يلمس الارض. خلاص مات يا اسطى. مات وشبع موت خلاص. هي دي بتعمل ايه بقى؟ في كورتين بيقعدوا يضربوا. هو حد ضربني في ايه ده؟ اوه ده ممكن ادمج كذا واحد. تعالى ضم على اخواتك تامور. تعالى قطاع الطرق استعد. قطاع الطرق استريح. جمعتهم طابور. يا ساتر يا رب. لا جامده السكيل دي. تعالوا نلمهم على بعض. لا وبتشحن بسرعه خلي بالك. خد دي. استنى لازم يترنح تقريبا ولا ايه؟ ده بيصد يا ابن اللذينه. مع الانميز السؤال مش نافع. هات لي البتاع ده.
نزلوا على الارض. مخالب بسرعه. انت مش كنت مترنح ياض؟ اوه لا خلاص الغيها، عايز الغيها انا كده اموت. بتاخد دامج وانت بتعملها يا ابني كلب، يا ابني كلب. عصب يا عم. ولع فيه ولع فيه ولع فيه. ما ينفعش الغيها، انا عايز الغيها. هو دعب بس اتحول. هو اعصار. نزل الكورتين دول يروحوا يساعدونا. مترنح. جيمو، ما تخافش وجماجم لسه بخير، ما تخافش، ما تقلقش. يلا مع السلامه. لا ما تنفعش مع الانمي، مع البوس يعني او الناس التقيله، بس فعلا مع التانيين جامده فشخ. مع العاديين يعني. The townspeople. Could they have held out? I don't hear any fighting. What do you think? That we should hurry. ماتوا خلاص ماتوا. نبقى ارتحنا من المدينه اللي في نص الصحراء دي. حبايبي اخواتي احلى جباجم في الدنيا. انتوا لسه بتتخانقوا؟ ولا دي قعدة صلح؟ انا حاسه سوق عكاظ، وعارفوا هيقولوا شاعر بقى دلوقتي وبتاع، وعارف انت والهجاء هيخشوا راب باتل لبعض دلوقتي. I owe you an apology. You did well out there. The inn would have been lost had you not held the line. Without you, there would have been no line to hold. You saved us, Conrad. You saved Dalamil. We all saved Dalamil. وانا بقى فاهم اروح في داهيه. انت انقذتي داليميل وانت انقذت داليميل، انت الرجوله، انت اللي جامده، انت الجدع، انت اللي برنس، وانا طز اللي طلعنا عيني من الصبح. اوبا عزام. حبيب عزام، شكرا جدا على الابتسام، شكرا ليك جدا يا عزام، احلى عزام في الدنيا. شكرا يا معلم. ويلكم باك ويلكم باك. Fever. Pity. The plan worked, Sid. Granted, it only took an army of bloodthirsty bandits at our gate. Calm now, Victor. Why quibble over the details? We are united, and that is all that matters. يعني انتوا فعلا قتلتوا الناس اللي كان هنا؟ You fight considerably. انا ما بعرفش غير ان انا قاتل بصراحه. ما بشغلش دماغي اساسا. خلاص يا فرج الله، باقي بقى الست الشمال اللي في مش فاكر فين بس يعني فوق كده. هتقول لك بقى انقذي لي واحده من بناتي. مين اللي رامي ما تيجي ناخدها نبيعها، شكلها سعرها حلو. تيجي ناخدها نبيعها. بنت جل حطيها في جيبك. هاتي كيسه سمراء وحطيها فيها، كيسه سودا وحطي فيها الفاس ده. يلا بينا على إليزابيث او ايزابيلا. يلا بينا على ايزابيلا. انا كنت عارف على فكره علي، زي الطريق كده اللي كنت عارفه من دعبس برضه. كنت عارف ان هي ايزابيلا بس انا بختبرك. نبيلة حايح. يمين. نكبر صورتي كالعادة. اتفرجوا على جمجوميلا. احتياطا يعني. واو
ده نظام السنسور بتاعنا، ده السنسور الجمجومي، ده السنسور الجمجومي. More arrived from the capital. My lord, milady. مش هي، انا بس بعرفكم ان مش هي. مش ايزابيل. With the blue eyes. Yes. سترينج كريتشر. but different. اكاشيك ولا اكاشيك They've ده في كل taken so حته. many. I've lost count. Akashic, but different. اكاشيك لكن مختلف. Ultima's thralls. مستعبده ألتما. Oh, no. She went to the garrison to ask what they were planning on doing about all this. Then we'll look for her there. اي خدمه. ايه رايكم في الفيو؟ اظن كده. بص، ولا تقول لي ايزابيلا بقى ولا تقول لي ايه. الفيو كده اجمل بكتير. طيب انا عجبني انا عجبتني الفيس كام كده. نكمل كده. عايزين نقلبها ايزابيلا. لا خلاص بهزر. ارجع. فين سبب قتالنا؟ طب اخواتي الجماجم. اهي واقفه هناك اهي. Madame, please! Half the garrison's been slaughtered by those things. We lost the captain this very morning. We've tried requesting reinforcements, but there's been no بتعيط word ليه from يا؟ the capital or the Dominion in days. What more would you have us do? I would have you do your duty. Those at the Vale look to me for protection. And protect them I shall. Because they are my charges, and that is my duty. وننزل تحت شويه. In case you have forgotten, the people of this town are your charges. But more than that, they are your people. Your sisters, your brothers, your lovers. So you have a choice. Lay down your sword and watch as they are slaughtered. اثبت عم الكاميرا مان والنبي. اثبت عم الكاميرا مان عشان انا تعبت. يا ست انت بقى. This here. تعبتيني معاك. That's all that's left. What we have left is our lives. Do you really want us to lose them as well? Not if we don't have to. Look, there's a cask Is under the that captain's bunk. خلاص هي مش موجودة أصلا. Clive. I didn't expect help to arrive so quickly. And sought to take matters into my own hands. It was a noble effort, but I thought you might still need some support. I'd like you to consider my need. What we need to consider جل غيرانة. جل If غيرانة. survivors speak of them, one would think they appeared out of thin air. And perhaps they did. ماشي. نتحدث إلى جين. يا ساتر سبحان الله. يا لو اتضايت بالسهولة دي. يا لو الواحد كده بص. تيو. يا لو اتضايت بالسرعة دي. يا لو الميزان بينزل بالسرعة دي. طيب اتكلم مع الناس. Did you see the creatures that attacked you? Creatures? Yeah, they came out of nowhere. They went for... Do you remember where you were? On the road from Oriflamme. We just passed more when... It's all right. ماشي. Don't leave me, Paul. أخيرا حد مستور. You're a pikeman, yes? I've got family in Moor. I heard the flood was spreading, and a pack of them glowing things found me in the meadow. I ran for my life. I never did get to the village. Leave that to us. At least we have an idea of where the thralls might be now. We طيب. should head for more. ترولز. نحارب ترولز. مفيش فاست ترافل هنا كده. مفيش. يبقى ناخد كتاكيتو ونتكل على الله. الإضاءة اللي ناقص في الشاشة يا كيمو. حركتين ولا هي نقصت بجد ولا ايه؟ انا يعني اخدها مجاملة ولا هي نقصت بجد؟ عشان بس يبقى شكل وحش في الآخر. فين في بوابة هنا. كيمو ضيف مهارة الجيجا. It was all they could do to escape. صحيح. ولا هي مش هي دي؟
تعال احنا النار اللي احنا كنا بنقعد نطلعها دي، استنى. لا ده نفس الاشتعال، تصدق؟ لا والله فرق، والله فرق. اوكي تعالى ناخد نفس الاشتعال. لها بتجيلي كتاكيتو. Good girl. معاك الكتكوته بتاعتك برضه؟ Fly, Ambrosia. استني بس، استني لحظه واحده. يعني انا قبل ما اجيب الكتكوت ده انت كان معاكي كتكوت اصلا وسايبانا نجري كل ده؟ مش عايزه فكرني باللي بيجيب عربيته كده في الجراج ما رضاش يطلعها، فاهم؟ بيخاف عليه. ما كنا ركبنا احنا الاثنين على نفس الكتكوت، ايه المشكله؟ استغفر الله العظيم. معاه كتكوت يا عم ومخبيه عليا. نظريه المؤامره، اصل احنا ياما جرينا جري على رجلينا قبل ما افتح الكتكوت ده، قبل ما اعمل الميشن بتاعت الكتكوت ده، ياما جرينا جري على رجلينا. هي فجاه واحده بقى معاها كتكوت. يا لئيمه، يا لئيمه. قلت لك بقى نقعد بقى نصرف بنزين بقى ورايح جاي هيصدعني. انا مش عارفه ان انا عندي كتكوت. تعال نجربه. وريني كده. ماشي، توجيهه كان فاشل حبتين. مع السلامة. مات. اللي بعده. مين بقى اللي حصانه؟ انت صح؟ انت يا ابن اللذينه انت. بقول لك ايه، ما تاخدوا اعصار كده في السريع وخدوا الكورتين دول. فين بقى اللي بيحصنهم ده؟ تعالى. التاني طلع فوق مش عارف اجيبه. انت بتحصنه ازاي وانت في الاعصار كده؟ لا ما طلعش فوق. ايه ده امال؟ تعال. لا وبياخد اي حد في طريقه، والله جامد. عايزين نطوره بقى عشان نزود المده. نفس الليزر بتاع بنت يا كشاف. ايوه شبه الكشاف بتاع امبارح اللي خدوا مني الراجل. ايه ده بقى؟ وبعدين بقى بدات تاخد دامج جامد ساعة ما فتحت قدرات البهاموت ده وانا مش عارف العب. راح فين؟ مستنيها ترنح شويه يا عم. مش مشحونه؟ خساره. طب اعمل النار. بسرعة. هيترنح. اديله. كمل عليه. تصدق والله جامدة. اضرب معايا يا دعبس. خد الكورتين دول العب بيهم. اي لا اصبر انت فهمت غلط ليه؟ مش اهانه والله، مش اهانه. انا قصدي هنلعب بيهم ماتش كوره. ايه في ايه؟ اتعصبت ليه بس؟ ضرب دعبس يا عيني دعبس. خد الاعصار ده. طيب هو راح فين؟ انا بدل الاعصار لمين؟ يا ابن الناس كده. قال لي لا حلو الاعصار ده، حلو الاعصار يا معلم. صباح الفل، صباح الحول. ضربت الاعصار فين؟ طب خد دي بقى. يا ساتر. لا والله جيجا جامده. انا وجيجا وبس. يا ساتر.
بقالي ساعه بحضره في الاعصار الاقيه في ظهري اساسا. لا جامده الجيجه دي. Do you think there are more? There are always more. But I'd say we've done what we can for the time. Then we should let Isabel know. لازم نعرف إيزابيل دي. عودة القمر. You have the town's thanks. Don't thank us yet. There will be more. Many more. And you'll need to be ready for them. We shall. Isn't that right, Captain? Yes, milady. The garrison will be ready. Philippe here has convinced most of the men to remain at their post. Hearing that the Dane would look kindly on any man who committed himself to the task certainly didn't hurt. And the people I love. حاسه بيعكس بس يعني اوكي. مش مهتمين. But it has solved one. And that's one fewer than I had this morning. Thank you again, اوريك حته. ارجع. Our friends seem to have things under control. خلاص يلا بقى والنبي. يلا بقى كفايه بقى. خلصنا المهمات الجانبيه اللي ملهاش لازمه. نرجع المخبأ. مرحبا حبايبي. تفتكروا في مشاهد بلس 18 لسه ولا خلصناها كلها؟ انا حاسس ان احنا في الاخر خلاص فالمفروض مفيش يعني. يا عم اوتو. Was wondering when you turn up. Hellos from all our friends thanking you. How is it you always manage to arrive at just the right moment? انا البطل بتاع اللعبة. Luck, I suppose. Any word on the rest of the realm? Let's see. Storm's still crying out for Mother Crystal. The nations are still in chaos. And the skies are still the colour of a kick in the kidneys 2 days on. So... Right. Clive, we knew this was going to happen. Well, not the bleak now's not the time to second guess انا بشك في سيد، مش خطتي انا، دي خطة سيد. To visit the infirmary. Taya says your brother's awake. Thank you. جوشوا صحي من النوم اخيرا بعد الفايت العظيم الاخير. نروح نشوف جوشوا. قمة الادب مغطي على المز عشان يتفرج لوحده. الله عليك. So it was not Sylvester, but الله عليك فخر البلاس 18. And when Dion learned of this, he sought to slay the fiend. Only for his father to take the spear that would have freed him. كان مشهد صعب. Enough to drive a man to madness. ما قتل ابوه. Small wonder he hasn't stirred. I would be afraid to wake. Had I but reached out to him sooner, warned him of the threat Ultima posed. ما انت حذرته بس هو قتل ابوه برضه. And her prince lie. ملهاش علاقة. Joshua, what do you know of Ultima? أو النبي عرفنا أي حاجة عن ألتيما ده. Very little, I'm afraid. Despite my best efforts. 18 years ago, as I lay buried beneath the rubble of Phoenix Gate, it was not death who came for me, but another. And it was while in my rescuer's care, I first heard of Ultima. I've been chasing his shadow ever since. Ultima is driven by some deep, dark purpose, and for whatever reason, it would seem you are crucial to his designs. He will stop at nothing to have you, even if that means toppling an empire. But why me? What possible use could I be to such a creature? كده أنت جامد ما تقولش كده. قللش من That is نفسك. one of many answers that have eluded me. Yet, ومين ميثوس؟ I am certain of this. It is not mere chance. You were chosen for a reason.
All dominants carry within them the might of an icon. Nigh limitless power that is at once acutely limited. I wield fire and only fire. انا معايا كله، انا معايا تشكيله. 8 wardens for 8 elements. 8 عناصر. But you, Clive. 5. You are different. 5. Special. خلاص. Your abilities begin with the flames. خلاص هتحرق وانا واقف خلاص. But they do not end there. The fact Ifrit can even exist goes against everything we thought we knew of dominance. Perhaps Ultima has been waiting for one such as you, whose potential is truly limitless. انا هيجيلي سكتة قلبية من كتر الحسد. Several times now. If it or he, as you say, needs me, why hasn't he claimed me as he did the boy? سؤال حلو. لسه ما يعرفش. Hazard a guess. يكسر عزيمتك. I'd say the two of you are somehow incompatible. His mind not properly attuned to your body. His mind. Mind, awareness, spirit, call it what you wish. But I believe Ultima to be an embodiment of the concept. This is why I struggle and fail to contain him here inside me. I'm sorry. Inside you? With every setting sun, I feel my strength wane. And though the Phoenix's flames mend the prison I have made for Ultima, they do so at a cost. We must find a means to bring an end to him before I meet my own. What were you thinking? It was that or let him take Clive. And I've always had a soft spot for my brother. But that doesn't mean you should sacrifice yourself to save me. يعني هو كان بيحبس ألتما عشان ما يقتلش اخوه. Joshua. لانه مش عارف يوقف ألتما ده فعمال يحبسه. Clive, it's Gav. بس بيقول لك بيهرب كل شويه، كل ما يحبسه There's an بيهرب. army of Akashic at the gates of Canver. يا دي الأكاشيك. جدعان اودن بيخطط لنا، اودن عايز يقتلنا. أكاشيك ايه دلوقتي؟ ألتما قال له اودن روح خلص على الواد ده. الخريطه يا فيفيان بسرعه عايزين نخلص. Well, what's the short of it? Tyre told you. The capital of the Free Cities is under siege by an army of monstrosities. The city guard are doing their best to stem the tide, but numbers ain't on their side. What of Lord Byron and Mid? Were they able to escape? No, بايرن ده عمي. but they're all right for now. They're hiding with Gav at midship. We have to get them out of there. And we shall. Otto, prepare a Stolas. Tell Gav to stay exactly where he is. Understood. جاف وميد وعمه عالقين في السفينة. That sounds like a question for the الخريطة. Look here. This road through Tabor should provide the least trouble. Good. What a coincidence. Tabor is exactly where I'm bound. Joshua, bed is where you should be bound. على السرير. You don't think I told him the exact same thing? Were Tyre not such a talented healer, I would surely have been inclined to agree. But, thanks to her ministrations, I feel I may safely rejoin my attendant, who was to wait for me in Tabor if we became separated. All right, we travel together. Clive. مش كان في واحدة على طول مع جوشوا راحت فين؟ ماتت كده عادي. Thank you, brother. I'll look after him. بيحارب أحسن منك أصلا، حسساني يعني إنه ضعيف قوي. يلا عم جوشوا، نورت عم الفينيكس، نورت العصابة. سافر إلى أصداء كروزيت. من أصداء كروزيت؟ كل حاجة ممنوعة دلوقتي. في وسط دلمكيا. الله هو جوشوا ما جاش؟
لا جاي مع دبس. مشهد 10 ثواني بيبصوا لبعض. كوز واي نوت. القتل بالتسلل. It's like a dream. The four of us out walking like we used to. Enjoying this, are you? Gav and the others could be in danger as we speak. You're right. I'm sorry. Yote is a fine scout. If Kandor was attacked, she will already have begun gathering information. Tabor isn't far. We should pick up the pace. انا بقول برضو دايس R2 مش عايز الكتكوت مش عايز يجري. We can use the ruins to cross the ravine. Assuming they will allow it, the echoes have a will of their own. لا ينفع امشي؟ ممكن امشي ولا؟ الطريق فين؟ الطريق فين؟ مش عارف. لا مش عارف. امسك نفسك يا كتكوت. مش هحارب. مش هتخلوني احارب بالعافيه. اجري يا كتكوت اجري. عاش يا كتكوت بطل والله كتكوت. يلا السلام. الرياح مع الموسيقى. اكشن. Tell us about Yote, Joshua. She's strong-willed, loyal, and deadly with a blade. Much like Clive, but with better manners. شوف جوشوا معانا عامة ولا لا تصدق؟ كله معانا عامة يا عم. ايه ده دي جيل اصلا وجوشوا معانا عامة. طب يلا نعم. السلام عليكم. السلام عليكم. ازيك حاج؟ الكتكوت بتاعك يعرف يعمل كده؟ يا عيني والله لولا ان اللعبه تختمها 40 ساعه كنت عملت سايد ميشن، بس يعني اللعبه في حد ذاتها طويله، فيعني الله يرحمك بقى. انت الديفلوبر هو اللي قتلك مش انا. انا لو عليا كنت اساعدك، بس الديفلوبر هو اللي مطول اللعبه. السلام عليكم. Another ether flood. They're everywhere now. We can't go around it. Then we'll just have to be careful. ده بس ما عندوش نعامه ليه؟ ده اللي ناقص بقى، الكلب يبقى عنده نعامه ولا كتكوت. تخيل فينيكس يبقى راكب نعامه. تصدق صحيح ما تتحول هذا جوشوا فينيكس هذا ووصلنا. انا فاهم ان انت تعبان بس مش مشكله يعني، اخوك حبيبك وبيطلب منك طلب. We're nearly there. Have you been to Tabor before? There are a few places I haven't. No need to ride from here. Welcome, travelers. We don't get many visitors here in Tabor. صراحة مكان صحراء أصلا، مش عارف إيه اللي ممكن يخلي حد يجي هنا أساسا. Where now, Joshua? There is a residence just inside the city gates. She awaits us within. بانيين مدينة في وسط الجبل، فاهم يعني اللي هو يعني في وسط الجبل كده في مدينة. تصدق شكلها فيه حلو. لا الجرافيكس والمناظر في اللعبة دي حلوة. نعم انت بتتفاعلش مع حاجة في العالم بتاعها يعتبر نوعا ما، بس المناظر حلوة. Are you buying or selling? هات 3. Anything else? Take care. وريني كده عندك حاجة جديدة. Are you buying or selling? سيف ماسي رايح فين؟ أنا آسف. أوشحة حريرية. لا وحشة. لا أوشحة اللي وحشة مش القرش. Take care. حبيبي خلي بالك من نفسك. طب انا في طابور اهو. في طابور يا سيدي. طابور العيش. انا اسف اسكت خالص. المدينة منظرها عظيم ده حقيقي. لا الجرافيكس بتاعت اللعبة دي جميلة بصراحة. التصميم اصلا بتاع الاماكن، يعني سيبك من الجرافيكس نفسها، تصميم الاماكن حلو. اهي لسه بسأل عليها، انا بقول راحت فين دي. ايه ده جوشوا؟ My Lord Marquis. حركتين. It is an honor. مين I ماركوس am ده؟ Yote, Knight of the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. Of course.
sense now. Would you care to elaborate? بعد إذنك عشان أنا مش فاهم حاجة برضو. The Undying are loyal servants to the ducal throne. Or more specifically, to its heir. They have served our family for generations, albeit from the shadows. واسمهم الخالدون ليه Since طيب؟ their inception, they have been tasked with the preservation and enactment عشان في كذا واحد اسمه خالد هم اللي عملوهم يعني، فخالد وخالد بقى خالدون. of the rites of ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yotei has been my constant companion and protector. يعني عندها abilities يعني Without ولا her إيه؟ sword, I would not have survived my journey across the realm. Rise, Lady Yotei. You saved my brother. I owe you a debt I can never repay. I but did my duty. Come now. Tell us what you've discovered. Your Grace. It is as you feared. The vessel we spied off the coast of the Crystalline Dominion on the night of her fall. It was the Einherjar. Beyond any doubt. The Black Galleon. Joshua. فهمنا The بعد Einherjar إذنك. is the Royalists' flagship. What business would they have in the Dominion? Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yotei and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. For Canva. Then it is Waloedanites who besiege the cities. What is left of them? Yes. And the Black Galleon sails at but one man's behest. يا دي بارناباس ده. Barnabas Tham. هو ده بارناباس. إيه؟ مدن But are كانفر. we truly safe here in the Agora? ده المكياني. God have been paid, طبعاً if that's what you're Dalmatians. implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce! Forgive us. We were not aware Dhalmekia now subsisted on charity. How dare you! سكتوا كلهم. Distinguished members of the council, you must forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. My colleagues, do you not see? The king, he has come to save us from the Akashic. ملكي مش ده بتاع الولود؟ مش ملكهم أساسا؟ He is a gift from the heavens, divine intervention, our very salvation. And of course, if it is compensation he requires, we would be most willing to negotiate a fair price for services rendered. Fools. Your ignorance unbecomes you. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Waloed. So you do not deny it. Guards, fetter them and ما بقوش حلفاء to the خلاص. dungeons. بلاش. Enough. يا ابن اللعيبة.
ايه ده كمان؟ ايه الرينج ده؟ Pathetic creatures. مش حد يقتلك غيري انت. محدش يقدر عليك غيري. That you should imagine yourselves worthy of salvation. The girl is still here, somewhere in the city. Her consciousness fair dripping with her late father's hubris. A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. Mid? See that he is made قصده على ميد welcome. تقريبا. Yes, your majesty. عارفين ان انا عايز احمي ميد. Come, Mythos. جايلك. Surely the prince's light cannot have sated you. يا لهوي ده خناقة الامير دي طلعت عيني. تخيل ده يبقى عامل ازاي. يا نهار اسود. اما نشوف الفايت ده يبقى عامل ازاي والله. متحمس اشوف اودن ده يبقى الفايت بتاعه عامل ازاي. عزام حبيبي عزام، شكرا جدا على الدونيشن، الله يسعدك، شكرا ليك جدا، احلى عزام في الدنيا. وعارف ان انا جاي انقذ ميد فبيستدرجني. How long indeed? Based on what we know of Barnabas's actions, I would guess some few years, mayhap more. But to what end? What does Ultima want? انت. The tapestry. Show them. نسي. ايه السسبنس ده؟ By the flames. Phoenix Gate, Drake's breath, and now here. الشعار ده شفناه في كل حتة صحيح، ايه ده؟ It is old, ancient even. Naught remains of the faith it represents, save what can be gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant, even the undying. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. He is a god, or at least godlike. His very existence beyond our ken. The icons, by extension their dominance, are meant to be his subjects, and while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it. Like you, Clive, which is rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. And اتاري المشهد اللي كانوا عريانين فيه كلهم دول كان مجمع كل الايكونز، فبيقول لك الايكونز كلهم خدامين عنده يعني، ما عدا كلايف، والمفروض جوشوا، يعني مش جوشوا ايكون برضه. Gods don't like to be disobeyed. No, I don't suppose they do. Clive, may I tell Yote of the lake? ايه البحيرة؟ انت هتفضحني يا ده، ايه موضوع البحيرة ده؟ By all means. Yote, I will be accompanying my brother to the free cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. Omielos delan tu isag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish, Your Grace. But please be safe. If aught were to befall you, You have my word. محترم ازاي يا سلام، هو بيقبل كده، قلت في حاجة. اخلي بالي منه، حاضر. Farewell, my lord. واحسن ما تقول لي خلي بالك منه. We are in your debt, Yote.
مشيت يوتي. Let's find our friends. يلا بينا. يا سلام، شفت المشهد السينمائي؟ شوف اخراج. It's plain she cares for you very deeply. And I her, which is why I had to let her go. يا جوشوا هشاي، يا جوشوا هشاوي. ايش يا عم، هو انت بتبعد كده ليه فيها؟ لازم انت بتغمز لي كده ليه يا عم؟ خاف مني ومشي. فار كراي براي، ياه ممكن نرجع لها والله ان شاء الله. حاضر، احنا هنرجع لفار كراي، بس انهي فار كراي هنشوف بس. Cyril, how fares the search? Well, Your Grace, my report shall be with you ere long. Ah, yes. Yotei is otherwise engaged at my behest. And the duty of wardenship? Fulfilled. For as you see, I've been reunited with my first shield. Bodyguard بتاعه. I am Cyril, Knight of the Undying and bearer of the Burning Quill, charged with chronicling the mortal deeds of His Grace, Joshua Rosfield, keeper of the Flame of the Phoenix and rightful Archduke of Rosaria. I entrusted Cyril here with overseeing the investigation into Ultima's origins. Findings from his brothers and sisters afield are delivered here to be collated and catalogued. Just how many Undying are there? لسه بتسأل ايه؟ بتقول لك هو كم خالد فيهم؟ Yet we are glad to give our all in service to the Phoenix. Such is, and has ever been, our creed. I see. You have your associates, I have mine. But you may now think of them as ours. That won't be a problem, will it? The Phoenix is our sun, and we but the shadows that quicken in his radiance. It is from the darkness that we serve. The Assassins? Him, and now you. ده تحسوا شعار الاساسنز، اسقاط على الاساسنز. بقول لك الكريد وبتاع، مسمين نفسهم الكريد. شكرا يا سيدي. For as long as you bear it, members of our order will reveal themselves unto you. If there is nothing further. No. You are dismissed. Your Grace. To Canva then. يلا بينا. We'll talk about this later. ضيعنا وقت على الفاضي، يلا بينا. Cyril seemed very... You certainly keep strange bedfellows, Joshua. يزي، وانا بقول لك حتى بيقول لك نخدم من الظلام ده كان شعار اساسنز تقريبا على ما اتذكر. انت بتيجي من اماكن عجيبه. يلا بينا. اتجه الى مدن كانفر الحرة. لا لا لا، مش هنقف بقى. السلام عليكم. لا لا مش مشكلة. عندنا منهم في البيت، ورود الصحراء. أساسينو. والله جامد الكتكوت ده. Clive. Smoke. Is the city fallen? المدينة بتولع. مش عارف كل ما اروح مدينة الاقيها بتولع، مش عارف ده وش وحش ولا حاجة لا سمح الله. حاسس كده ان وش وحش. The free men are still holding their own then. اسمي جيمي ايه؟ Do we have any idea where Gav and the others might be? There's a warehouse near the docks where we agreed to meet if there was any trouble. We should hurry. استعجلش قوي كده عشان
اودن عارف انك جاي، ما تستعجلش قوي يعني، براحتك. عشان دخولك رايق مسبب حرايق، يا سلام اقنعتني. ده احسن تفسير فعلا. مسبب حرايق، الموضوع حرفي حبتين. ايه ده، في ميشن هنا تزود لك حاجه في المخبأ؟ هي فين؟ علم غريب؟ كنت عايز اعملها قبل ما نختم، يلا مش مشكله. مدن كنفر الحرة، منطقة المستودعات. المفروض ان احنا نقابل جاف هنا. كلمة سر. Sounds like thunder. كلمة سر فعلا. وليه ما قالوش يوم ورا يوم؟ نقول له حبيبي ما جاني نوم. We're starting to think you'd stumbled off a cliff. I seem to recall that was you, Gav. Good to see you. Any trouble on the road? Nothing we couldn't handle. حق ظهر وجعه. I knew you'd come. Is that who I think it is? Yes. Allow me to introduce my brother, Joshua. Clive's told me all about you. Or even listening most of the time. Name's Mididol, but everyone calls me Mid. ايه ده؟ يا اوفر يا سمب، قوم يلا. قوم يلا، ده اخويا مش سمب، قوم يلا. ايه الضحكه دي؟ معلم بيضحك والله. تخيلها بتضحك بالشيشه كده. معلم بيضحك. عمي حبيبي. Uncle Byron. صح، ده ابن اخوه، اول مره يشوفه، مش واخد بالي. It's really you. I never thought I'd see the day. عسل عموم ده. بيتا ميل. قضى على طول، راح نازل على ركبه. الله، انا خدامك، عبد تحت ايديكي. Empty eyes, eerie blue glow. No doubt they were turned, but silent as monks, every last one of them. Your man here speaks true, Clive. We saw more than a few in the city. They moved in ranks with a purpose, and not of their own. Ultima's doing. Perhaps. What of the city? The people? Dead, mostly. Mostly, but not all. A handful managed to lock themselves in their villas before the horde arrived. Some in the merchants' district to the west, and a few others on the far bank. الغلابة بس هم اللي ماتوا يعني. If the Akashic stumble across either hiding place, a few bolted doors won't hold them for long. We need to find them, and quickly. What do you propose? We split into two parties. I will make for the merchants' district, while you look to those across the river. Mind keeping an eye on my brother? Not at all. We find the villa and try the servants' entrance. Understood. وانا من اللي يجي معايا جاف. Mid, is she fit to sail? The ship, the mithril engine could probably do with a few more tweaks. Then you better work fast. Even if we do reach the survivors in time, they'll never make it to the hideaway on foot. You leave that to me. See that Mid doesn't get herself into trouble, would you? Think I can manage that? I'll keep him safe. Looks like you stuck with me, Byron. That's Lord Rossfield, you little gutter snipe. ابنة الشوارع. اكيد ما قالهاش كده. اكيد المترجم يعني مش شخصنها مع ميد، لا. ايه ابنة الشوارع دي؟ ده شتيمة، ده شتيمة عنيفة يعني. And you keep Clive safe. Be careful. Both of you. You too. ابنة الشوارع، وده بنت الشوارع انت. شبه اشلي. تصدق والله انا مشبه فعلا، بقول في شخصيه شبه. تصدق شبه اشلي فعلا. الغسق. بس لذيذه والله الشله دي.
ازعل لو حد حصل له حاجه ولا الشله اللي معانا جاف وعمي يعني مد صوتها يخوف حبتين. يلا بينا يعني انا ما خدتش غير دعبس. يا بنتك عم سيد بيتقال لها بنت الشوارع. خدوا الاعصار ده، انتوا مش هتتحركوا. اي نعم. ايه ده مش الاعصار. ماشي شغال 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 شغال، بس انا عايز اضمكم على بعض يعني. ايه رهيبه رهيبه الابيلتي. يا ساتر. قدرة البهاموت لونها تركواز كده قريب من الاخضر، فاهم؟ احيانا بفتكرها القدرة بتاع الجارود. وانا اللي بتضرب وانا بتضرب. ده في معاهم انمي يعني ميني بوس، عشان كده ما كانش بيحصل له حاجه. خلاص كفايه كفايه يا. وايه اللي بيحصل؟ دي الحاجات اللي انا نزلتها. يا نهار اسود اتفشخت. اوه ترنح صح؟ ايوه انزل لي بقى خد. بهاموت. خد هنا. ايه اللي انت نزلته ده؟ نايس. يلا بينا دعبوس. كويس. فريق منين قلت لي؟ ماشي حبايبي. تعالى بقى نشحن الباقة. ما جربناش نشحن الباقة بقالنا شوية. استنى بشحن الباقة. استنى بشحن بتاخد وقت جامد قوي. استنى بشحن. اصبر اخلص واجيلك. لحظة واحدة. شغلوهم يا ابني اي موسيقى يا ابني. شغلوهم اي موسيقى وهم مستنيين عشان ما يسووش. والله عنيفة تستاهل الشحن. تستاهل وقت الشحن. تعالوا تعال خد مخدر. عايز اتحول عشان اشحن، عشان ارجع الهيل يعني. خد الاعصار ده. هات لي اي حد. تعال انت. مين ولا مين؟ ما تتجمعوا كده مع بعض. ايوه فين التاني؟ فين الباقي؟ فين الباقي؟ What happened to the royal army? There's nothing but monsters here. جلود حيوان مدمر. في الاحصار بيقول انا عملت ايه؟ شكلهم جامد وهم بيطيروا بصراحه. لسه جاي من الحلقه اللي فاتت دمار. احنا هنا لسه ما حصلش فايتات دمار بصراحه، بس غالبا داخلين على فايتيه دمار. بس لا الفايت بتاعت الحلقه اللي فاتت اوف. لسه نتفرج على فايت انمي اسطوري كده.
اما نشوف اودن هيبقى بنفس الحلاوه ولا ايه. مش عارف هيعلوا على نفسهم ازاي بصراحه. الفايت اللي فاتت كانت حلوه فشخ. ايه ده ايه الكلب ده؟ ايه الكلب ده؟ خد انت هتعمل فيها دعبس ياد؟ ها؟ هتعمل فيها دعبس؟ ايه الاخ ده؟ ايه الاخ ده؟ ايه؟ طيب نشحن الباقه. لا خرم الباقه، كده تخرم الباقه، كده تخرم الباقه، ده اسمه كلام؟ مخالف بسرعه. نزله على الارض. اديله بقى الايه القدره الجديده بالنار بقى بالتحول. ايه ميكس ولا بيأثر فيه. هو بيصد ولا حاجه؟ هو ماله ده؟ مفيش دامج يا عم. ايه ده؟ استنى بقى نشحن الباقه. اشغله هذا دعبس، اشغله لازمه. استنى كده، انا لو فاديته وهو بيضرب انا ينفع ادوس ار1 وانا بشحن؟ طب كويس. استنى كده. ينفع افادي وانا بشحن، ولما افادي وانا بشحن بتشحن بسرعه ولا نايس. لا بقول لك ايه بقى، هموت ده جامد فشخ فعلا. الابيلتيز بتاعته ايه ده؟ 100 لعب ميجا في الثانيه. ده سرعه الداونلود. عشان تعرف عندي فايبرز لايف موصل فايبرز. يا ولد اللعيبه حلو الاتشيفمنت ده. خد الابيلتي دي. الواد يا عيني ما استوعبش ايه اللي بيحصل. لا عصير ورعد وميجا وجيجا وحاجات غريبه. ما كانش فاهم ايه اللي بيحصل له بالظبط. مش عايز يموت. هو خد ضرب كتير يا عيني، بس هو مات في الاخر. خد ضرب كتير قوي. مش حاجه شحنت. مش عايز يضرب. ايوه بس. الراجل ده مش عايز يضرب. مش عايز هتعمل ليه يا عم؟ يلا يلا مش لازم. لان ما شحنتش الباقة على الاخر وعملت شوية دامج. اروح صلي. يعني العيش عليك يعني. اوكي عمال اقول احنا الساعة 11 في تقبل الله. ربنا يتقبل. هو انا الواحد والله قلت الفجر دخل وانا مش واخد بالي. لا عاش حبيبي. لا الابيلتيز بتاعتنا بقت جامده قوي بصراحه. يعني جوشوا اتحولوا. عايزين حد يضربنا عشان نفاديها. اضرب بس بالراحه. واحده ما تستعجلش. هتضرب يا بارد. مش انت يا ابن الجزمه، مش انت. خلاص كفايه. بكره الكلاب والله، بكره الكلاب. طبعا انت حاجه تانية يا دابس. ما تاخدش كلام عليك انت يا جدع. انت حبيبي ما تقولش كده.
خلاص. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ظهر منين ده؟ ما ينفعش اعملها وهي بتضرب. يا ساتر. لا دوست متأخر. مش البتاعة دي هتخليني اموت. اشحنها على الاخر. احنا هشحنها على الاخر. ايوه كده خد. انا فديت يا جدعان. ايه العبط ده؟ ترنح. مش شايف حاجه. مش شايف اي حاجه. مش شايف اي حاجه. نستنى اما يترنح. ايوه تعالى لي. خد. ماشي حلو ده. مش حلو يا عم. الكاميرا مان فيها لقطات سينماتكس كده فاهم، بتخليك مش شايف حاجه في الفايت. بس هو بصراحه بتبقى شكلها حلو. شكلها حلو بس انا بيقطع عيني. يا ساتر على الليزر. دوست ها عصم. مش عارف اعملها. مش عارف اعملها وهموت. مش عارف اعملها وهموت. انا بدوس متاخر. ايه مالك؟ مالك يا عم جمجوم؟ مالك يا عم جمجوم؟ ايه ده مترنح. هات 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 هات. الزمن بيبطأ. واخد بالك؟ الزمن بيبقى بطيء وانا بعمله. اوه لسه عايش؟ جميل برضه. Where the city's leaders gather, there may still be survivors inside. وده جه هنا ازاي ده بقى؟ يعني جبتوه بطياره هليكوبتر ده ولا جاي جري ولا جاي مشي ده ولا جبتوه ازاي ده؟ ايه الشيء ده؟ دخل ازاي من البوابه اصلا؟ ماشي حبيبي. كان لسه ما خلصناش. استهلك تقيل. وريني كده ان شاء الله جرعه شفيه. جرعه شفيه عاليه. ده انت برنس والله. انت دماغك اللي عاليه. جرعة شفية عادية. Where are they? كفاية بقى. كفاية بقى. Does Ultima's reach extend this far? What the hell is going on here? حد يضرب. حد يضرب. طب واحدة كفاية. مختلف. هنا مش مهزئين على الاخر. اللي مش مهزئين جم. مين اللي بيعالجهم؟ هات بتاع بس قتلناه.
هل لو طورناها؟ ايوه لو طورناها تشحن اسرع. شوية مخالف. You've caused quite the commotion. But then I would expect no less from you. مش ده اللي رفع كوبك بإيد واحدة؟ أحيه. You again. I don't believe we've been introduced. You were in my family's crypt. And now you're here. With an army of Akashic thralls. Manners, Lord Rosfield? They are men, like you and me. شكله فارس وهيبقى لعبه زي لعب الفارس اللي كان بيظهر. Unburdened by the wills that drive our kind to madness. وهيقرفني. They are pure. They are divine. What? And they are all that remains in this once raucous city. الكلام ده على كاشي. You'll pay for what you've done. As you wish. I confess I have been very much looking forward to this. Pardon me this indulgence, Your Majesty. The vessel shall not be spoiled. بيقول لك انا مش هبوظ الفيسل اللي هو ده. I am Sleipnir of House Harvard. احيي فارس، فارس وهيقرفنا. تخيل بوس فايت فارس. هي نفس الابيلتيز، نفس الابيلتيز مستفزه. يا ابن الجزمه شكل امه صعب، شكل امه صعب. استنى شحنت. يلا قدرات بهاموت بسرعة. الحقنا بهاموت بسرعة. تعالى الأجنحة المشوية. هو مش موجود. الله أكبر، أنا بشوي الهوا. يا ابن الجزمة اختفى. تضرب كام ضربة؟ الله يحرقك. بيضرب كتير. الإعصار مش هشوف حاجة. أنا ليه عملت الإعصار؟ أنا كده مش وبيدمجه بس أنا مش شايف هو بيعمل إيه. ترنح بسرعة. اديله عم بهامه. ناخد فترة بسرعة. ابعد راح فين؟ يا ولد خد على القديم. خد منه سيف. ايوه خد منه سيف. You will forgive me if my performance seems uninspired. انت مالكش فيها. It's just that I expected so much more from our chosen one. يلا انا مروقك يلا. Perhaps this will kindle your flame. What now? A gift from my liege lord's armory. رجع السيف. رجع له السيف.
اديله سيفه احسن. يلا هجي. لا لو جبت صواريخ نوويه يلا فاديها برضه يلا. اي لا خلاص مش هفادي حاجه. ده كلام انفعالي. كلام انفعالي كده. كلام كده بنقوله كده يعني. اتشفح عليه. اضرب. بس كلمة اتشفح فيها. اختفي مش شايفه. هيختفي صح؟ ايوه كده. لا اختفاش بس ضربني. شيت. يا نهار اسود. ايه يا عم الواد ده؟ تعالى نعمل قدرات. ده هموت. بيت الرينج. متوقعش ان الرينج كده. رنح بقى يا اخي. ايوه اديله مخالف. اثار اي حاجه. بس ابعد عنه عشان فوق. دخلنا في الغباوة. صوره هنا كده شوية. وراح فين؟ لسه نشحن. بس كده. بديت بدري. ايوه كنت موفرها لك الترنح بس مش هخسره فيك. حرك
يا ساتر انا فديتها بالحظ. انا فديتها ولا خد دي واسكت، خد دي واسكت، دي واسكت ما تصدعناش. حبيبي. لا بس فايت تقيله. انا لو ما كانش معايا هيل كنت اتفشخت. 4300 سكيل بوينتس. لا ده احنا نطور حاجه بقى، نطور قدرات بهاموت شويه عشان ده لسه ده ابني انا هزمت الاقوى منك. معليش انت ما تزعلش مني. الجيجا جامده ده حقيقي، لازم نطورها، لازم نصرف عليها اللي معانا. Clive! You're all right. As are you, I see. We are, yes. I'm sorry, but we couldn't save them. It was over before we arrived. الناس يعني مش مهم. Well, you did what you could. يقول معلش. I fear we were all too late. What's wrong? Nothing. I hope. ده مات ولا ايه؟ ولا هيقوم؟ صح؟ ايوه ما ماتش. احي ده مين اللي بضربه واحده قسم المبنى ده؟ في سيف طلع قسم. يا نهار ازرق. Leaving so soon, Mythos? معلش امي بتنادي عليا. امه ماتت صحيح. Indeed. You may kneel before Barnabas Tharm. ده بضربة واحدة جاب القلعة كلها نصين. And King of Walud. Get back. ابعد انت. خد جيل واجري. ما تجريش قوي ده فينيكس، تعالى نتحد سوا، تعالى زي اخر مرة. بس مش جامد المساعد بتاعك ده يعني، طلع مساعد تعبان يعني. من غير ما نتحول مبارزة فرسان يعني. اوكي تعالى لي فارس لفارس. ده كلاون لفارس. ايه يا عم كلايف؟ ده بايد واحدة يا عم. يا نهار اسود. Wild and impetuous. I expected more of the boy who bested my Lord Commander. Yet I see why my master covets you so. The power within you, Mythos. The potential. عليكم الصوت شوية. Stop calling me Mythos. But Mythos is everything. The cornerstone of all creation. The Lord's vessel. Your purpose. My purpose? To surrender my mind and body to that thing. سيفك كبير شوية يا عم كلايف، لو جبت سيف أصغر يبقى أخف شوية. No, Your Majesty. My purpose is my own. I made a promise to my friends, to my people. And nothing is going to stand in my way. ولا حتى أنت. سامع؟ You would allow this delusion of free will to bar your path to greatness? Truly, your volition is a cancer. One that must be excised. هو رمى السيف ليه؟ هو رمى السيف ليه؟ أحيي. تقريبا ده السيف اللي قطع بيه القلعة. اوه ليتس جو بيبي.
يا فضيحتك في وسط الايكونز، يا فضيحتك يا شباتة الالت ما فيك. لا المن رجال مش بشر. You are as weak as all the rest. Joshua! يلا نهرب يلا نهرب. شكله ما ينفعش معاه عفريت ده. اعملي تلج ولا حاجه. ايوه حولت. المخرج ما شغلهاش اي ساوند تراك فاهم يعني اتحولت من غير اي ساوند تراك. عم جاف جايب السيف وجاي دعبس ده عسل. Power beyond reckoning, and they use it as a crutch. Such a waste. حي جيل شكلها ماتت. السفينة بتاعت ميد. Will he be all right? The phoenix can mend flesh, but the spirit must recover on its own. انا اتهزقت بصراحة. خدت بالشلوت. The rest is up to him. ضربت ضربة بالسيف موت رحت فيها. انا اتهزقت جامد. This place is remarkable. Outfitting it must have been no small feat. But why go to such trouble? That beauty's belly's filled with wonders the world ain't ready for. If the guilds caught wind of what we were up to, they'd all want a piece. All right? And how is he? مفيص والله يا عمي. تقريبا هو عامل نفسه نايم. بقول لك لا انا اعمل نفسي نايم. انا مش هحارب الشيء ده. انا اعمل نفسي نايم. انا ميت انا ميت. He was barely breathing when you brought him here. We would have lost him if it were not for you. No. Barnabas may have severed nigh every sinew in my brother's body. But he made certain the wounds were not fatal. Nigh every sinew? Allow me, your lordship. Don't know what I was thinking, putting you to the trouble like that. 'Tis no trouble carrying comestibles to my ailing nephew. I know, but you've already done so much for us. Pouring your gale into the hideaway and now the ship. I don't want to take the piss. You risked your life. And for what? Some girl you hardly know. Why'd you do it? You lot mad or something? I wouldn't go that far. Clive! You're awake. My boy. Oh. All I want to do is help. And the world won't save itself. It was Sid. Your father, who taught me that. Sounds like him. Don't you dare do that again. تصدقوا ليه ما حدش يتكلم على جيل فعلا؟ ايه ده؟ What of the royalists? انت نبهتني. Fucked off, the lot of them, along with the galleon. With the king on board, no doubt. The Iron Hair wouldn't sail without him. Clive. Jill didn't come back. What do you mean? She kept the king busy while the others dragged you out. It's all right, Mid. Jill is fine. The ether of her icon endures. And as long as it does, we can be certain she is alive. متأكد؟
We must pursue the Black Galleon. Jill will be with the king, I'm sure of it. Well, good luck catching him, because my ship's going nowhere. It's the Mithril engine. She's got a kick like a wild chocobo and a mind to tear the hull in half. But you have an idea. Well, of course I do. My dad'll have seen this coming a league off. If I had his old writings... If you had his old writings, you'd be sitting under a fuckload of rubble. The ones Otto didn't save anyway. I suppose he might still have a few pages in his stores. We'll have to hope it's enough. Do what you can to ready the ship. I'll speak with Otto. In your condition, you really are شكلها شوية mad. فيلرز. Perhaps. But the world really won't save itself. الايكون الوحيدة اللي ما خدناش قوتها، تصدق؟ جل الوحيدة فعلا. ايه ده؟ ما احنا عايزين نشوف حل الموضوع ده. عايزين ناخد قوتها بطريقة ما. كيف قوة ايكون تفوتنا؟ اه والله ينفع كده اعمل لايف؟ التشكيلة ناقصة كده. نية الأمل. Right. Gav said that Otto might know something. طور تعالى نطور سوا. حبيبي يا تيسير. عايزين نطور الايه؟ قدرات. تعالى قدرات. تعالى بهاموت. 3200 توكل على الله. ايه اللي يبقى اقوى فيها بقى؟ الشحن ينفع يطور؟ لو طورناه يحصل ايه؟ ماشي هو اتطور بس ما قاليش هو ايه اللي حصل بالظبط. ممكن يبقى بقى اقوى مثلا. 450 مش معايا 450. امال دي ايدي. دي النار والله مش وحشه، ما كانتش وحشه يعني. بس مش هتنفع مع البوس فايت عشان ضعيفه اساسا. خلاص مش مهم. هناك وصفه للصياغه جديده. استنى كده، ممكن يكون في سلاح جديد تتنطق. تايزر والله. ايه ده؟ انا قريتها تيسير. تناديني طه. طيب اوكي حبيبي يا طه. ايه ده؟ تايزر صح كده؟ انا طه غلط برضه، مفيش فايده، نخلينا في طه. What do you want? ايه ده بقى؟ ومعانا الانجريدينتس. No scratches, right? ماشي. طب هنا في حاجة. حزام روني. تعالى حزام روني. Should last you a good while. أشرطة دراع الصيد. وريني كده مقارنة. لا معانا أحسن. ساور قاتل الدريك. And how am I meant to do that then? مش متشكرين والله. If it's knowledge you seek. أرجع جيمي. مين جيمي؟ قصدك على مين؟ How are we supposed to do our duty when the hills are crawling with Akashic and the valleys are full of ether? أموت. Clive? But if you're here, where the hell is everyone else? Don't tell me. They're all right. But it's a long story. حبيبي يا معلم، لا روح مشوار وتعالى. You lot don't do things by halves, do you? But at least everyone's still briefed now. جميع As for أحياء. these writings, I'm sorry to say, Clive, مش but if متأكدين you من had جل. those, you'd be sitting under a pile of rock. But we were able to save a few bits. The more personal items we gave to the next of kin in the Then I'll check the workshop. ايه المهمة؟ نجيب الأوراق بتاعت سيد.
فتش قابو ميد. ده قابو ميد ده منين؟ على طول اول يمين تاني يمين من هنا. لسه بتفكري ما بين جاف وبوتس؟ Master Sid, have you seen His Highness the Prince? We were to dine together, or so I was going to suggest. Before he vanished, that is. I suppose now I'll just have to ask the bard. ده راحت منفضة لجاف ونفضت لجوتس. تقول لك البرنس. If Amber and the last. تعجب بأي حد تشوفه. Do you think Mid's ship will ever sail? This looks like it's from Sid's old diary. But you'll already. ما هي دي الورشة بتاعت ميد أساسا. أكيد ميد قريتها قبل كده. استمر في تفتيش قابو ميد. تعالى ناخد الميشن دي. Here, Sid. Let's hear it. Well, it's about this alembic. The chief's lovely bit of kit, it is. Bunging a solution, you want split it. Problem is, it won't always get rid of, which is why I've been looking for something to fit. Mish. I imagine Ty could get some use out of this alembic too. Proper. So what exactly do you need? Nothing but bomb ash'll do. Gave me a sample she'd obtained. You pour the blackest blight walls. So, I did a bit of reading about, and do you know what I found out? It's only the blimmin' bones of a bomb king. I take it that's where... خلاص منحة ولوية. لا بعدين احنا خدنا الميشن بس. هي فين اصلا طيب؟ هنا هيخليك تصطاد وحش. ايش بعملها برا اللايف. I remember seeing this doll in Sid's cellar. I wonder if it was Mid's. ميدا دول أعرف أنك تحبين الألغاز، لذا أعتقد أن هذا اللغز سيعجبك، إنه الأفضل من بين ابتكاراتي كلها، ولذا عندما فكرت في من سيحظى بها تذكرت مؤلفتك الموسيقية يا ابنتي العزيزة، والآن هذا هو مكانه. سأحتاج إلى التفكير في تلك القافية الأخيرة. حظا موفقا. طبعا الموضوع بالإنجليزي كان يختلف. Best invention. So Sid hid something in Mid's first opus. What would that be? أول صندوق موسيقي. I know. Please tell me Mid is all right. وأوتو ده عارف كل حاجة كده. معلم أوتو. Well, possibly. Opus. That girl's as tone deaf as a banshee. Unless you mean the orchestra. She couldn't have been more than what, 11, 12 when she cobbled that thing together. It surprised us all. Not least her dad. You should have seen how proud he was of the little skip. What's that battered old box have to do with anything? I think Sid may have hidden something inside. Wouldn't surprise. Those two and their bloody treasure hunts. Half the things in the hideaway were hidden one time. طيب افحص صندوق الموسيقى. ايه يلا بينا على الصندوق. ده صندوق الموسيقى اللي كنت عمال اغير منه الاغاني. I didn't break it. Well, I didn't break it. What didn't you break? Nothing. We didn't break nothing. We it? definitely didn't break the orchestrum. What's wrong with it?
It's broken. Except when it isn't. See? اشتغل. And you had nothing to do with this? Nope, nothing. We just wanted to listen to all the songs at once. So we pressed all the buttons. يا رب العقل في الاسانسير. لا تخش الاسانسير وتدوس زرار كلها. يا لهوي. See? All too well. All right. شكله يخبطه من الجنب فعلا. هيعملها؟ اللعبة دي مش واقعية. أول حاجة تعملها إنك تخبطه من الجنب، معروفة فعلا. Can you fix it? تديله بالشلوت. No, I mean, yeah. There. You fixed it. Sid fixed it. هو بيتكلم من بطنه، بقه ما اتحركش. He more than fixed it. Yeah. New music. الموسيقى دي اللي شغالة يعني؟ Never heard this one before. They started playing when I removed this. Whatever it is. هي ايه دي؟ ما تورينا. Well, don't look at me. I can tell you it's important, though. Sid showed it to me once and said as much. Said it was the stuff dreams were made of. Let's just hope it's the stuff ships are made of as well. Indeed. Let's see if we can make some dreams come. يعني على ميشنز، شوية ميشنز في النص كده تنيم والله. المفروض بجد اقوم فارد على السرير واقوم مشغل اللعبة دي في الميشنز بتاعت الفيلرز، الاقي نفسي من الحل المصري مش عارف انا. نزل وشغل مخه وبتاع وتصرف بعقلانية، ايه الكلام الغريب ده؟ Just the two I was looking for. Aye. Who's a patient? فقدتي مريضا. Yes, the Crown Prince just left. Dion left. Unless you've another word for stood up and walked. الامير، انا ناسي ان احنا معانا بهاموت ده اساسا. انا خدت القدره بتاعته ونسيته خالص. ايوه تاني عماله تقول الامير، قصدها على بهاموت. انا نسيت ان هو معانا، او ديون ده بهاموت الايكون بتاعه. Left. He did have the decency to leave a message with Obelisk before commandeering one of his dinghies. Should we? No, we're not the prince's keepers. عارف. He's free to do as he. I'd rather he did so in bed. His wounds are nowhere near healed, much like yours, I suspect. Otto told me what happened in Canver. What is it with this فضحتنا يا اوتو كده. reversion to rest? Ask me when I get back. Though I may be sometime. Then at least try to stay. ماشي يا عم اوتو. كده اتعرف ان انا اتحط عليا. If that fails, try to stay alive, eh? خلاص؟ The time waste here. The further the flagship sails. I have to get back. عد إلى المصاهر. باشا معروفة المصاهر خداعة. يلا بينا على المصاهر. طب احنا خاطرنا على الفضاء. بص ما حكالهاش بقى على بهاموت والخناقة بتاعت بهاموت، وجاي يحكي لها على اودن معلم عليا. ماشي يا عم اوتو، شكلك معجب بيها فعايز تخلي شكل بوكسر عشان ايه؟ تتدخل انت. حلو السفينة دي والله، شكلها حلو تصدق. هناخد حقنا قريب يا ابو سهل، مش هينفع يتعلم عليا كده واسكت. مش شايلين عمي الراجل العظمه الكبيره.
Clive. My dad had it all worked out. He'd be proud of you, Mid. His writings may have helped, but this achievement is all yours. Can we catch them? The Aina is one of the largest, fastest vessels ever built. And it won't help she has the wind at her back. Any other ship would be hard-pressed to keep pace with her, let alone reel her in. But this isn't any other ship. This is the Enterprise! And the world's never seen anything like my dad's. هنسميها أم الجمجمة. It certainly hasn't. اللي عامله الفويس اوفر بتاعت البنت دي فعلا صوتها غريب شويه. اللي اعرف انه علم عليا وفي وشي. Only what the bards sing. That he sailed to Ash from southern lands. That it was his mastery of the blade which won him the throne. And that his sword, Odin's sword, can sever the very threads of creation. But don't lose any sleep over a last tilt. We'll do what we must to survive. What we must. The light! I thought this cove was meant to be hidden. Mid! Company! Eh? We'll hold them off until the ship is ready. But hurry! Bollocks! All hands! Man your stations! يا بس طلع يجري. Everyone with me? وعمي جاي يعمل ايه معانا بس عشان بس ابقى فاهم يعني. طب احنا ايكونز في بعضينا يا عم، وانت عم جاف جاي تعمل ايه؟ Here they come. عموله متوتر كده. سهلين سهلين. جرب ايه تنفعنا مع الاعداد الكبيره. حد يضرب. اوه كانت بتشحن تاني بعد 2؟ ما خدتش بالي، بقت بتشحن بعد 2، ده في 3 تقريبا. كده لسه نطش. هاتهم لي هنا اجمعهم. اوه ما اشتريتش هيل. لا لا ده غباء، ده غباء. ما اشتريتش هيل. بس انا ما جربت 3. الواد جوشوا بيهيل تقريبا. اوه ده في 4 كمان. لا لا كتير والله، كبرتوا الموضوع. بس يلا ده نص ساعة كده. بص لسه عمالة تضرب والناس ماتت اساسا. ده دخلت على اللي جايين جديد. يا لهوي ايه يا عم ده اوفر. يا ابن الجزمة استنى يا عم اصبر، مش شايفني بنادي على بهاموت؟ اصبر يا عم. نعم يا سيدي. قوم لبعض لبعض. استنى اشحن 4. يلا وعمل ايه يا ابن الذين؟ مش شايف، في الوان كتير في الشاشه مش شايف.
ننزل هنا كده. ايوه ترنح بس. هاتوا بقى قدرة تآمر. اديله جيجا. يا عم رنح بقى شوية. ايوه انزل. انا محتاج كريتوس. قال لا عيب يا جدع. يا جدع عفريت موجود. كريتوس يو بتاع الكلام السيس ده. ولازم كل واحد يتنفس. كل واحد واحد. You heard the captain. Clive. ايوه يسيبوك تمشي كده. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انت ايه يا عم؟ But I thought he was. لا مش عارفه تاني. Confounded. Then it is as I feared. Sleipnir is no man, but a creation of Odin. أنا كنت بحارب واحد شخص. دلوقتي. Have you no normal enemies? لا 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 أنت ليه الموسيقى؟ ليه الموسيقى؟ لا لا لا. نخلصها. نخلصها كاتسين. يا عم اركن. No matter, heads will roll all the same. Mate, new plan. You leave, we follow. هنعوم يعني ولا ايه؟ مش فاهم بالظبط. يا نهار اسود. ازاي؟ ازاي ده واحد طلع عينه؟ لا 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 مش عايز اتحرك. انت بتعمل ايه؟ انت بتعمل ايه؟ بتعمل ايه ازاي؟ ازاي اقنعني؟ استنى طيب. مين هيهاجم؟ مين هيهاجم؟ مين فيكم هيهاجم؟ Like oaks before a woodman's axe. Good thing I brought one. How long are we meant to keep this up? As long as it takes. مش هنزل الا لما اخلص الاربعه كلهم. Well, I've already killed at least 5 of the bastards. ماشي هم مش بنفس قوة اللي انا حاربهم. ليش حلو؟ استنى ناخد نبعد كده. نبعد. استنى مش عارف اقيم على الواد ده. لا ايزي على فكره. بس ما اعتقدش انه هيكتفي بكده. غالبا هيتحول. انا مهيل على اساس. استنى مهيل على اساس. خد العصايه. عايز القط حد. استنى ما تنزلش. استنى يا راجل خليك قاعد.
حلو ترانزيشن، حاسه مش مقصود بس حلو. والله عمي طلع جنب الواد ده بيجي منه برضه. يا ولد احنا نورميز لازم نقف جنب بعض. ايه ده؟ في واحد ناقص يا شباب، في واحد ناقص يا شباب. يا نهار اسود، دبابة بتقع. يا عيني العصعوصة، يا عيني يا عمي. يا ولد مش هتيجي. احي احي افضل متعلق كده. حد يمديلي حبل. حلو والله، عظمة كبيرة يا عيني، العصعوصة راحت فيها خالص. الدخان ده كله في وشي صح؟ احنا بجد خلينا هي القبطان. يعني انا معاك ان احنا يعني نراضي العيال الصغيره وما نزعلهمش، بس مش الدرجه دي، مش نخليهم يسوقوا سفينه يعني. ده السفينه بتاعت الملك برنابس ده. طب كويس جيل لسه عايشه ينفع. What do you want? That's quite a mess you've made. And wholly unnecessary. You are my offering to Mythos. I would not see you damaged. طيب دي سفينتنا احنا بقى، ام الجماجم. سفينة حلال فيها المجهود، شكلها جامد بصراحة. Every bell spent treading water puts another league between us and the galleon. مش منطقي اللي بيحصل ده خالص. ماشي. I don't suppose Mid مشهد غريب والله فعلا. Since you rose from the grave, my fortunes have plummeted. احنا فلسنا الراجل ده فعلا. Are you absolutely certain of this quest of yours, Clive? The foes you face are as terrible as they are numerous. Aye, and they'd have us live and die on their terms, which should answer your question. Ah. You have that same stubborn look as your father did when he set his mind to something. ومات في الآخر. On the battlefield, I am but a single axe. A deadly one, mind, but a single one nonetheless. Yet what you require is 1,000, and I believe my old friend in Brandalar can provide them. عمي راح يجيب جيش وجاي السريع كده. Take care, Clive. I have many more tales of your father's exploits to share. And I cannot very well do that if you're dead. Again. Good luck, Uncle. مجددا. And may fair winds attend you. As for you, Joshua, take care. I shall do my best, Uncle. Farewell, my nephews. When next you see me, it shall be with an army at my back. ايه الكوميدي يا عمي؟ وانت ضحكتك اوفر بصراحة، قلب المركب وهو بيضحك. Cheerio. سلام.
حد ياخد منه يا جدعان، صعبان عليا. ده بيطلع في الروح بيطلع في الروح وبيجدف يا عم. Well, we can't have him showing us up now, can we? We would never hear the end of it. مين بقى اللي مولع الشعلة دي؟ احنا الاتنين ايكون نار. ايه ده؟ هو ده الواد اللي هو الدوميننت. هو رايح فين؟ بتعمل ايه؟ دي وانا عمال افتكر في اسمه. كان هو اللي عمل كل ده. All this. مش دمرنا البلورة؟ What have I done? يا البنت اللي ما كانش حد بيشتري منها. دمر مملكته في نفسه. بصراحة ما الراجل قتل ابوه، فاهم؟ اتجنن. كله بسبب الطفل المستفز. كويس انه مات. ايه ده؟ ممكن نتمشى على السفينة؟ تهيألي تبقى جامدة فشخ. وريني كده. يبقى المنظر جامد فشخ. يا ولد. Between here and Waloed, but any ship heading north has to round Zemeckis and put through the Narrow. Maintain our current bearing north-northeast, and we'll catch the Black Galleon before she vanishes again. What's to prevent her from circling around Ash from the south? With these winds in those waters, it'd take him forever and a fortnight to reach Stonehenge. Mid knows what she's talking about, Clive. Better than any of us lot, anyway. I say we do as she tells. Sails on the horizon. She's ours. Look alive, boys! لحقنا السفينة. And keep those furnaces fed. Aye, aye. Do you feel that, Jill? All hands! Battle stations! Let's see what this girl can do. عبس والله عبس اللي بيحصل ده. هي عم ده قلعة متحركة يا عم. سفينتي ايه ده؟ لبست الدرع. قال يعني كنا عارفين نلمسك. So does the other follow. مش هشوف حاجة يا consciousness which joins them condemning both to the same fate. Yet my every attempt to strike it from their hearts serves only to tighten its hold. Fascinating. But then, there is naught my blade cannot sever. مش ضخم قوي يعني، عادي، حجمه عادي. مش بالحجم يا معلم. هيفلق السفينة نصين؟ يا ساتر، ده شوح بسيفه بس كده. سلام على الدريفت.
كتير. يلا بينا. بلاك فلاج فايبس، ذكريات بلاك فلاج. هو احنا ليه مش مهتمين بيه كده؟ محدش مديله وش. انا بقول يعني. سابتها ومشي. طب وانا لايف. يعني انا على السفينه بتاعتهم واودن على السفينه بتاعتنا؟ والله العظيم جميل قوي، جميل قوي. حظه حلو، كنت اموته فلت مني. كنا عم نضرب العجار دلوقتي. موت بقى يا معلم، موت يا معلم، ما تتعبناش يا معلم. مين اللي عمله الدرع ده؟ خدوا الأسد. نصهم. استنى يا ابن الذين. وبعدين بقى مش عارف فادي حاجه. يا ابن الذين، عايز نار خدنا. هيل عليه، هيل على قفاه. ايوه كده تلمح. اديله بجناح الفرخه. بقول لك ايه، ما تيجي نشرب. ايه اضرب. كفايه كفايه. اوه يا نهار اسود يا ابن الجزمه، كل ده دامج. ترنح بقى يا سيدي، مقرف. مش معايا هنا، مش معايا هنا. يا عم انا عايز هيل يا عم، هي بحد دي بس الواحده مش فاهم حاجه. جرعة. ايوه كده، ايوه كده، الله يكرمك.
باله اخيرا. فينيكس في معركه لا تعلم عنها شيء. فينيكس بيولع في السفينه. شطر على الصغير عم ودن. There he is. He wants him alive. Hold on. I'm coming. For both of you. Get him. فين الاعصار؟ الاعصار لسه ما شحنش. انزل هذا على الارض. في حاجة هناك اجيبها بس واجيلك. ايوه جاي مستعجل اوي. تعال. البتاع ده هيحميهم. هما بيخسروا. يا عم اصبر، بضحك يا عم على منظر الواد وهو في السما طاير في الهواء. انا مش شايف حاجه. خلي ده بيفرق. بقول لك ايه ده؟ انت ما ترنحتش؟ بحسبه ترنح. جزمة دلوقتي جاي تترنح. لسه فاكر؟ اشحن شوية لغاية ما يصحى. تعال. اسود. ده غلط خالص. ثلاثة صح. ايوه تعالى خلاص. يلا مع السلامة. قرب يد خش تجري. She must be here somewhere. لا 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 لا. في حاجة منورة ورا يا عم. استنى. محتاج أي هيل. I needed that.
جرعة شفية عادية نايس. هنا محدش معاه هيل. طالما انتوا مش هتحاربوا مالكوش لازمة ادوني هيل عشان انا اللي هحارب. ده المية مغرقة السفينة. انت بتحاول تصلح السفينة دي. صوت كدريت يا عم الساحر يا شقي انت. تعالى راح فين اختفى يا ساتر. Jill! You came. Get back! يا ابن الغشيمة كان موتها. افك لها كلبشات الاول. Clive, how did you? I'll explain later. Hands! بسرعة عشان الفينيكس بيتفشخ. Can you walk? Out of here I can. Stand still! Phoenix. Are you not the dominant of fire? I see naught before me but a guttering flame. جبل الحصان. حصان طاير في الجو. حصان بست رجول ما اعرف. سلام. لا هيتهز. جيت سيف. اسود. ده عملت شلال يا عم. عملت فيضان. ده عملت حفرة. اوه على الجرافيكس يا ولاد اللعيبة. احنا وقعنا. وانا مش جوه السفينة دي. دعبس بيتمشى عادي. الله المنظر حلو. الله على المية. مش عارف المية دي جاية منين. تقريبا بتمطر. تقريبا مش عارف. عجبني البحر بيمطر علينا. يعني الواحد دايما المطر من السحاب. لكن البحر بيمطر علينا شخصيا. I think so. But to where? انا امشي وخلاص. انا عند سبونج بوب. قاع الخبور. بحسب الواد التاني المساعد بتاعه ده. انت في كل حته يا عم. What did you do to Joshua? The
phoenix? Oh, I expect he will survive. This consciousness in which you coil your feeble souls is grown thick with desperation. And thus has my master turned to my blade. The world will soon be painted in black. And all that live shall gather in death's autumn wake. Not if we remove the cause of this misery. Not if we destroy the last of the Mother Crystals and restore balance to the world. Come. Do you truly think it's so simple? أعتقدش سنحاول. The blight is inevitable. Not even the Almighty might stop its endless march. تلاقي Your خلص خش في الفايت. avail us naught. Naught, that is, but suffering. You must embrace the truth, Mythos. Accept your place with the Lord. Keep it. As long as there's a chance, there's a choice. صور ناس تخش في مناخيره. Ever led astray by your blind resolve. Now, it is time you learn the inevitability of your divine fate. ما جمعناش هيل. However much it may hurt. ما جمعناش هيل هنتفشخ. Get as far away as you can. Clive, no. طلع العفريت. Jill. ولو طلع العفريت معاه الهيل بتاعه فيعني يا رب يطلع العفريت. لا مش هيطلع، هيطلع عين امي، مش هيطلع العفريت، هيطلع عيني. يا عم طلع العفريت معاه هيل يا عم، انا مش معايا هيل. الله يحرقك، الله يحرقك انت وعفريتك. If only to remind you of your duty. نشحن ولا ايه؟ استنى كده. جناحات دي ما بشوفش منها حاجة. يخرب بيت جناحاتك يا عم بهمت. ما بشوفش منها حاجة. You have grown much. Yet as a vessel, I fear my lord will still find you. ماشي كويس ماشي كويس. Rise, Mythos. نايس. تفادي هائل، تفادي ميجا حبيبي. وبيعمل ايه؟ انا مش شايف. الجناح ده. يا ساتر على الدمج اللي بياخده. If our fates were so easily rewritten, we would all be gods. بيعمل ايه؟ بيعمل ايه؟ انا مش فاهم. I have seen enough. If reason cannot sway you, there are other means of persuasion that might. انا مش عارف اقرب له يا عم. اوقف الهجوم ايه؟ انا مش عارف اقرب له اساسا. وراح فين؟ وراح فين؟ وراح فين؟ احيه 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 اقوى هجوم عندي ضيعته. احيه
يا نهار اسود عليا وعلى احسن فيا. وبيديك اخر فرصه توقف الهجوم اللي غالبا مش هيقف وهنموت كلنا. مش هيقف وهنموت كلنا. The mantle you've been given. موت. And thus is the light of hope severed. ما وقفتش الهجوم ده بتموت على طول مفيش تفاهم. You would yield so soon. Never. وايه ده؟ ده كان المفروض يحصل؟ Clive! Do you not see? Your iron will weighs you down, dragging you ever further from your purpose. And what is my purpose? Mythos. Who are we? What are the dominants? The breath of the Creator still warm on our lips. We carry his light that we might guide the masses in his name. We are but mighty acts of God. We are more than that. You would be nothing without what he has granted you. يا عم خلص. The power we wield is his. أنا مت ولا إيه؟ Every time we draw upon it, أنا لو كل ده بموت it أنا wears away at هتضايق. our very being. It breaks us. It unmakes us, that its immaculate aspect might reveal itself. The icon. أكتر واحد بيرغي. It is too much for even his chosen few. Apart from you, Mythos, you wield the might of many, yet your body does not answer for its avarice. What are you saying? What I am saying is that we dominants are a means to an end. We were created for you, that you might drink deep of our strength and thereby fulfill your divine purpose. Which is? خدت قوتهم كلها فعلا. To feed. As you would know, could you only look beyond the walls of your prison of self-regard. As long as you choose to ignore this, you shall never penetrate my defenses. Still, you may take solace in the fact that you are not alone in your plight. The chains of volition shackle all of mankind, but there is yet cause to rejoice. For the Lord, in his mercy, has taken pity on his flawed creations, and shall see them restored to their proper forms. And what exactly would that be? Why, loyal servants to God. No. Manners, Lord Rossfield? They are men, like you and me. Albeit ones unburdened by the wills that drive our kind to man. They are pure. Divine. You mean to turn everyone Akashic? Not turn, Mythos. Turn back. For too long has mankind been led astray by their clamorous wills. It is time they return to a world of quiet equality, where they might once more know salvation. Salvation! And abandon everything we hold dear! يا عم يقتلني وخلص يا عم. يا عم ده يقتلني وخلصني. Your salvation. We'll save ourselves, and we'll do it on our own terms. Not yours. And not your gods. With every defiant expression of your will, the tighter the chains of consciousness become. But perhaps that fact may be put to use.
ترجع الميه ولا ايه؟ Clive! اهي. The faster it binds you to the remaining dominance, the stronger your hunger will become. Until it leads you back to the only answer there ever was. Mayhap not by the path my master intended, but back all the same. Ash is not far. I could freeze a path. You're in no fit state. Probably not, but I can try. موت غرقانين بعد كل ده. Don't look back. من حلاوته يعني بص ورا على ايه. دي الجذبة. ماشي يا عم شكرا. بيذلني. هزمك لايف. ابو وزق ابن الجزمه. عيد الفايت عيد الفايت، ما كنتش مركز. بس انا شفت اللقطه دي. استنى استنى مش عارف ايه. لا انا اتزولت قلت هزم ايه؟ انا ما هزمتش حد. ترى انا يا عم حسبي الله ونعم الوكيل. The others are safe. The Enterprise was clear of the gap when we fell. يعني هم بردانين فمولعين نار وقاعدين بلابيس. بينشفوا الهدوم. ماشي يا المخرج عايز يتلكك عشان يقلعهم وخلاص فاهم. انا هقلعهم باي طريقه. And they will have seen the eyes where it led. We need only wait till dawn. في حاجه مهمه ولا عدي ولا ايه؟ تخطي كله بيعمل تخطي غشيم يعني بتخطى كل حاجه. ماشي يلا. انتوا ايه لبستوا ولا لسه؟ استنى كده اشوف لبسوا ولا لا. لبسوا. ماشي. اتفرج عليا جيبه على جمالك. على جمالك وعلى حلاوتك. اكيد مش بتفرج على جل يعني. سايب جل وبتفرج عليك. كان في حاجه حصلت؟ ايه اللي حصل؟ هما شكلهم بسوا بعض ولا ايه؟ خد قوتها يا ابن اللذينه. يا ابن اللذينه يا حرامي. لا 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 لا. عم يبدو انها كانت لقطه مهمه. لا حطيت لك لقطه مهمه وهما بلابيس فاهم اللي هو انت هتتفرج على البلبصه يعني هتتفرج على البلبصه. انت كنت فين؟ كنت فين وبياخد قوتها يا عم دابس؟ What of Barnabas? Do we pursue him? لا سيبيه يعيش. الراجل ده كل ما نقابله يهزقنا بصراحه. سيبيه خلاص بقى. Our paths will cross again soon enough, whether we like it or not. Besides, there is something we must do first. Of course. Drake's spine. اخر بلور. هو يسيبنا نروح اخر بلور؟ The last mother crystal. The Einherja is at the bottom of the sea. Waloed won't dare move on Storm without her. But they know we're coming now. We'll need a plan. And a damn good one at that. Then let's go home and find one. Ash will have to wait. طيب كويس لسه في مجال نرجع المخبأ تاني عشان بصراحة عايز اعمل السايد ميشن اللي هي مش عارف هي هتزود ايه. هي شكلها هتزود حاجة في الهيل
حاجه ليها علاقه بالهيل. ولا استنى، دي في واحده جديده كمان. استنى كده. دي القديمه. في واحده دي برضو مش عارف هتزود ايه. رجاء يا سيدي، هل يمكننا الحصول على بعض المربل؟ طب وجوشوا، هو المفروض على السفينه جوشوا لسه ولا تصدق؟ لا، ما تحول لفينيكس وما نعرفش عنه حاجه. Mid says Odin split the sea in two, but there's tall. I struggle to believe it myself. I see your uncle isn't with it. He stayed with the Enterprise. After our brush with the Einherja, she was in urgent need of repair. And we're to join him there when we're ready to sail for Ash. You sure that's wise? Last I heard. Show me a city where that isn't true. We're running out of time, aren't we? We've done our best to shore up that hideaway. But I doubt a few planks will stop what's coming. Still, we'll keep at it. Let's hope so. عبر المضيق. قوة الجليد أخيرا. إيه ده يعني؟ كتير أوي بصراحة. كتير تستخدم إيه ولا إيه؟ أسألك لايف على حصة من جوهر شيفا الأيقوني. إيه ده بقى؟ استخدام نقلة الصقيع. دوج يعني؟ طب أنا أدوس R1 يعني. I should visit Joshua. Assuming Talia will allow it. جوشوا في المشفى. طيب خلونا نكتفي بقى بهذا القدر، نكملها بإذن الله بكرة. مش عارف هل هيبقى فيها لايف كمان ولا لأ. النهارده للأسف ما كانش فيه فايتاية تقيلة قوي يعني. أودن ده بصراحة بيرغي كتير بطريقة مبالغ فيها، ورغيه كله فاهم يعني فسا كده بلا هدف. ايه الابيليتيز؟ وريني كده. ماشي. بتجمدهم. مش مستاهله حاسسها مش كويسه. لا السايد ميشن لا، هنعملها بره اللايف. طيب كده نكون وصلنا لنهايه لايف ستريم النهارده. كنا بنشيل الجرين سكرين. اتمنى رب تكونوا استمتعتوا بلايف ستريم النهارده. حلقه النهارده زي ما بقول لك ما كانش فيها اكشن قوي للاسف. فايتايت اودين دي مش عارف، لو كنت هزمته كانت اكيد كان هيحصل حاجه لو هزمناه، بس انا بصراحه ما عرفتش اهزمه. البتاع بتاعته دي خدت وقت جامد قوي، قعدت تشحن في سنه. في مكان واحد خلاص بقى، بيتهيألي اللعبه قربت تخلص. هي باين عليها انها قربت تخلص، بس مش عارف هل هتاخد لايف كمان ولا لا. هنشوف كده. طيب شكرا لكم جدا، اتمنى ان تكونوا استمتعتوا بلايف ستريم النهارده. اشوفكم ان شاء الله في لايف ستريم جديد غدا. كان معكم ابو جماجم من جمجمه. تصبحوا على الف خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا لو كنت اشتريت هيل برضو يعني، بس لا مش على الهيل. هي هو عايزك تلحقه قبل ما يتحول يعمل الاتاك بتاعه ده يعني. هو حتى مش رابطك بالهيل، وكان عايزك تلحق تدمجه قبل ما يعمل الهجوم بتاعه. بصراحة صعب قوي الهجوم بتاعه ده. ايه ده؟ فمش عارف. يلا حاولنا. يلا اشوفكم بكرة. تصبحوا على خير. السلام عليكم. تصبحوا على خير جميعا.